Talofa, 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 talofa lava. Ia e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Pei ona fai atu, a ia ua fai lava si pisi, ia ua le maua ai se avanoa ia tatou te a faatalofa atu ai i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Fea le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai lota leo, Malo afua i lau maua i lenei vaega o le tatou polokalame o le pona i vao ae liaina i le ala. O le a lava le mea e tulai mai uta e tatau ona silafia e tai. O le a foi le mea e tulai mai i so tatou tofi i Samoa e ao lava ina e silafia ma le lalolagi uma. A, e faatalofa atu ai la i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu aemaise nai paaga uma lava o le tatou alaleo O fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai, ia, faatalofa atu le turisi mo oe i lenei vaega o le taeao. A, ia, e faatalofa atu foi ia i le susuga ia Nomeneta Maluafou, a, lea ua mafuta mai lenei vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Malo soifua manuia Nomeneta Maluafou, mai foi ia le ia, Siusiu Talapapa, talofa lava Siusiu Talapapa, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou faasoa. Gata foi lea e momoli atu foi alofaaga i le faletua ia Mei Avito, a, ai foi o faigaluega le faletua ia Mei Avito. Ia ma faafofoga mai i le tatou polokalame. Faafetai tele lava Mei Avito lenei vaega o le tatou polokalame Teu Faumuina. Talofa lava Teu Faumuina. Ia, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Agalelei atu le Atua, ia, i fuafuaga uma, malo, faafetai tele foi ia Susuga ia Nomeneta Maluafou. A, Amelia Faamoana, faatalofa atu Amelia Faamoana, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame ma le tatou faasoa. Ia, aemaise foi i latou nei mafuta mai, ia, ona o le tulaga foi o le faamoemoe o lenei vaiaso, ia, o le tatou faasalalauga o le tatou maliu. Logo Paina Tuala, faafetai tele. Tele vaega tatou te fia faasoa i le taeao lenei. Iakopo, malo lava Iakopo Lafaeli, ia Amina Iakopo Aloese, faafetai tele lava Iakopo Aloese, faafetai tele le mafuta mai, aemaise foi susuga ia Logo Paina Tuala, malo. Ia lea foi la sauni, ia manuia tele galuega feagai ai foi ma oe Tufine Mei Avito, ia aemaise foi latou o lo o feagai ma tiute ma faiva. A, agalelei le Atua ia te outou. Sili Alesana, faatalofa atu, aemaise foi le vaopolo, ia, a le Vaula malo Teevale, malo soifua manuia nei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Tuiloma Tanu Marvin, faafetai tele lava Logo Paina. Ia, talofa lava Tui Samoa ma agai polokalame i lenei taeao. Atufia alofa atu, alofa atu foi ia Tuala Logo Paina Tuala, faafetai tele. Susuga ia Tuiloma Tanu Marvin Swift, faafetai tele. Ioe, malo le soifua manuia. Ua matagofie lenei aso ia i le ia le tauavameaina le alofa o le Atua mo tatou. Faatalofa atu foi ia ia Elisapeta Luafutu i lenei vaega, a o le avatua la le tatou polokalame, e tele vaega tatou te fia faasoa i ai, ae ou te manatu o se avanoa taua lea ia e toe avatu ai ia le faasilasilaga o le maliu o le Afioga ia Galumalemana ia Toomaga le Valasi, Miki a le Valasi. A, usi mai lau maimoa e amata ai le tatou polokalame. Matou te aupui ma o matou maau i le galuvai, Aua le faigata le ite nai saua. E tauia ina o matou paia le falesama nai le agalega, Aua o lea ua taa i tulagi le nuu o Alele, A ua taofi pitolagi foi le nuu faiga. E le mafutaga e sa mafanafana, sa ua manu, a o lenei ua ua mala. E le otie, o fea o i ai lou tuli? E tou mamaue, O fea o i ai lou manumalo? O la le aposetolo o lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti o loo manuia lea. Ae o le a taoto pea ia i le auau i vasa le utuga nai le motusa, auā lou fale na fia lau i ula, fia pou i le toa, ae paga lea ua tafea i le moana loa. Ae ou te le i taia le tu tafaitoa e pei o le ava nai Utumalama, matou te faaete fimalie ma seu malū lupe o le foaga. Auā e faigata lape o mea nei o fetalaiga, ae faigata foi lau faafofogaaga Samoa, o le fue lavelave, o le i'a iviivia e le gafataulimaina e so matou faatauaa. E faigata paia o oe Samoa, e afua mai i le faga o le uluai faleula seia paia le vai salia na mavae ai le teine o Sina Atupaitea ma Toivā i Tulā Fasā. Ae matou te faasilasila faaaloalo atu ai i o matou aiga, Paolo ma Gafa Sililagi, le tuua o le Malo, i le Afioga ia Galumalemana Toomaga Levalasi Suaesi Miki Levalasi, i le aso 2 o Iuni 2026, i le maota gasegase i Logan Hospital i Brisbane i Ausetalia nei. O lea ua to ai nei le tiu, ua gasolosolo ao, ua taapeape papa i le maota i Paepaefoa e afio ai Levalasi. O le lagia lava lea o le maota e fia e afio ai oe le ao o taua, e afio ai Matautia ma le Satele, ma Taeliga ma le aiga o Mavaega. Afio ai Tapaau o Salamasina, Soa ma le Suafa i lau fetalaiga Malagamali'i, le Falefa o Sataua ma lau fetalaiga Lealuga. O le lagia lava lea o le maota i Matamata Nonofo e afio ai le Tama Aiga, le Afioga ia Tuimalealiifano. O le lagia lava lea o maota e fia, aua Tapaau o le Tagaloa, le Falefitu o le Ati Tagaloa, Falefitu o Aiga, afio ai Fasavalu ma lona aiga, Galuefa ma le Tula o Salogo, le Matua ia Tuivaiti ma le tagata o le Vavau. Vae o le Nofoafia, ae a le ai filofilo ma upu ia te oe le aiga Tauaana. Ua lagia ai foi le uluasi o le Maota e afio ai Vaimasanuu Lale, Vaimasanuu, o le matua o le aiga Sa Lepatu. Ua gaugau ai nei autā ma tatā faalii, auā ua lagia faatoia le manu o le Maota e afio ai le matua ia Tofaeono o le tama a Tumua. Auā ua lagia tapuotaota o le Maota e afio ai Patu. Ua lagia foi lalo Niue o le Maota e afio ai Asi. O le usuia lava lea o le fono i Falefatu, o le malae tausi vaatele i laua na ta'i ia Tamapua ma Manogi ia Manu, ma le nofo ituaiga ia te oe Fuata. Ua tafea foi le tauofe ina ua lagia Falepau ma Lopamaua. O maota e afifio ai Tapaau ia Tufuga ma Masoe. O le lagia lava lea o malae i Matia ma Matia Ituau, e afifio ai le aiga o Mavaega, Samoeleoi ma Salilo Maiava, le Falefia ma le Falesefulu ma lau fetalaiga Fao, o le na pule i Vaisigano, le Siuafanua, le atiati pa o Salafai, lau faatufugaga ma upu ia te oe le na pule. Ua lagia foi Lalokava, o tua o Finao, e afifio ai le aiga Sa Peseta ma lo outou Tapaau, lau fetalaiga Sooalo, ma upu ia te oe le Falefa o Samauga. Tulou, tulou, tulouna lava. O le a faia le sauniga faaleaiga i le Maota o le Ekalesia EFKS Puna o le Olataga i South West Brisbane i le aso Lulu 10 o Iuni 2026 i le itula e 5 i le afiafi. O ona toe sauniga o le a faia lea i le aso Tofi 11 o Iuni 2026 i le 10 i le taeao i le Ekalesia EFKS Puna o le Olataga, South West Brisbane, ma molimoli atu ai i lona oliolisaga i le itulā e tasi i le afiafi ma lago mau ai lava. Auē! Ua mafatia lava i matou ona o oe lo matou Tamā. Alu ia oe, ia e oo i le iuga. Aua e te malōlō, e te tū mai foi i lou tofi pe a oo i le iuga o aso. Manuia lau malaga i le nuu e galo ai tiga. E tatalo atu ma le agaga faaaloalo i paolo ma aiga, uo mai masani, e faatofamamao le aso o le Afioga ia Galumalemana Toomaga Le Valasi Suaesi Miki Le Valasi. Sainia lenei faasilasilaga e Galumalemana Seve Tulua, Lilomaiava Tailalo, Lilomaiava Amipelosa, Toleafoa Filo, Fili Tafeamalii Sa i Samoa, Tuifaasisina Fono, Tuifaasisina Seutatia, Tuifaasisina Sieni, Olomalu Faiga Loimata, Olomalu Faiga Toeaso, Lefolasa Leilani, Vaapapa i Fogaa JC, Fainuulua KP, Safanua Lale, Filitafeamalii Eti, Fainuulua Tanielu ma le Aiga Potopoto. Ia le va. Ia o Valevalelofa ia ma le alofaaga na mai le aiga potopoto aemaise ai le faasalalauga lena o le tatou maliu i tuai o le Malo i le Afioga ia Galumalemana. Ia avea foi lenei avanoa taua e faapea atu ai sa matou tala, ia i ai pea aao faamafanafana o le Atua. E i ai le talitonuga e leai lava se poto e leai se vave na te mafaia ona aveese tiga ma matuitui o le alofa. A o Iesu lava ia na savalivali mai ae tagi atu ai le Tama, ua maliu le atalii. Ae saunoa mai Iesu, Aua tou te ato atu vale, e le o maliu le tama, e le o oti le tama o lo o ola, o lo o moe. Faapena uma le tulaga e oo i ai le soifuaga lenei. Pei lava foi ona avatu i le tatou faasalalauga muamua, na ona tatou nonofo i le lalolagi lenei, ae le o so le lalolagi i tatou. Faafetai ia Galumalemana, o a ni galuega lelei, ia, sa faatinoina, ia, solisoli mulivae, alo ma fanau, aemaise le aiga, o a ni galuega lelei sa faatinoina, ia, e lea foi tamalii a le mafutaga, ia, solisoli mulivae. Lea ua taunuu ai upu a le atunuu, o oe nei, a o au taeao. Lea ua galoma atu ia Galumalemana, ia, tulai mai le toa e na te tauaveina ia le mamalu alii o le Afioga ia Galumalemana. Ia faamaise atu le agaga o le Atua, aemaise aiga galua, o ai foi nisi o lo o tagi mai ala, ia, i ai le faamaisega a le Atua i ma outou, aemaise foi le faamoemoe a nei, ia, ma le aso taeao i toe lau minuti o le faamoemoe o lona toe soifua ma le toe aso i totonu o le fogaeleele. Ia agalelei le Atua sao mauli le faamoemoe. Agalelei le Atua i tapenaga uma, ia faamoemoe mea uma i le Atua. Ia, tatou faasalalauga lena, tatou maliu i lenei vaega o le taeao. O le isi vaega taua mo le tatou polokalame, a o le avatua se vaega foi lea ona Se avatu muamua, faamalulu atu, lelei lava le tatou o muamua i, faamuamua atu lava si vaega lea latou te, le tatou fale o Tiulu, pei ona fai atu, e i ai le tatou fale o Tiulu, faafuga ai lou ao, aemaise outou na e malaga mai Niu Sila, lea ua i Redbank, le matua matautia o le fale o Tiulu. MK Papa Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Queensland i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o Tiulu, oka oka e, lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia, aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o Tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu, aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319 321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o Tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia le la a aua ne i galo ia te oe o tou alaala papaaao i totonu o Kuiselani, lea ua i Red Bank Plain. Ia le tatou fale e faafuga ai lou ao i se tuaiga a skype lava a oe foi lea e tau sue se au a se se ia se se vaega foi lele a na lou sau a talanoa sao ai i alo ma fanau se oti mai lou ulu ituaiga oti foi se valea mai isi vaega a ia ae na vaai lea e le umi a faatalofa atu ai foi ia i le tatou fale tiulu lea ia o le NK Barber Shop ia i totonu o le Malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia i latou lea e mafuta mai ia Aipopo Lupe Allen, talofa lava, malo lava Aipopo Lupe Allen nei vaega o le taeao. Aemaise foi le faatalofa atu ia nei Mliumu Laititi, oi, faatalofa atu, malo lava Neil, malo faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia le tatou faaili lauiloa i Melbourne, ia le Mariner Band, ia le afioga i le Taitai Faili, le Susuga ia Pemerika Mariner, malo soifua manuia. Faatalofa atu ia te oe. Aitasi, talofa lava, Aitasi Seuo, ma Alexandra, malo lava Alexandra Frank Kalolo. Faatalofa atu foi, e latou ia o maputa mai, talofa lava, faletua ia Fale Natapu, talofa lava, malo lava, faletua Natapu, Fale Natapu, su, mo le foi le alofaaga, susuga ia Luaiva nei vaega o le taeao ma nai lualo, malo le saili malo, pulepule lea o le tatou meta, lena ua i luma ia le tatou faasalalauga o le tatou Pasefika League, faapena foi ma le tatou meta. Malo lava. Sarona Muna, talofa lava, faletua Sarona Muna, faafetai mafuta mai Sarona Muna, aemaise foi ia Salina Siosi. Talofa lava Salina Siosi, ia momoli atu alofaaga mo oe. Faatalofa atu foi i le afioga ia Mulipola o Tineru Pologa ma le faletua ia Lilo Maiava. Talofa lava lau afioga ia Mulipola Tineru Pologa ia ma le faletua ia Lilo Maiava. Malo le soifua manuia. Ia Amelia Faamoana, ia faatalofa atu Selina Siosi, aemaise foi ia i latou ia ua mafuta mai luga o tatou Manuele Priscilla, faafetai tele lava Manuele, mafuta mai, momoli atu alofaaga ia te oe aemaise foi le aiga Chris Challenge, malo, faafetai tele lava ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Iakopo Aloese, faafetai tele. Fuataliniu, Fuatailiniu Etuale, malo le soifua manuia lau afioga, faafetai tele lava ia mo alofaaga Fuatailiniu, malo lava. Aitasi Seuo, Alexandra Frank, ia malo. O lea na ou vaai atu foi i le ia ua i le isi vaega foi lele ua ou tilotilo atu i luga o upega tafailagi sole a ou toe vaai i ai i le matou stand a lea ou te vaai atu i le tasi lea o au uo sa matou ave taxi faatasi a o le pule lena a le afioga lena ia Lauano ia John ma lona faletua lena ia o laua ia sa vaaia le matou stand o le pule lena o le stand lea a matou sa i ioe ia le town area a tamaiti a ko vaai atu la i ai le a toniga a tama sasao a lea la ou te vaai atu i le susuga ia Neil Muliumu Muliumu Laititi la e tu mai tua lona tolu ifo a ia lena a lona uiga ia aua ne i uluvale se isi tamaiti fai tou taxi na i ina ia ae le maua le matou stand o le town area. Faatalofa atu nai ou uso a sa tatou mafuta aemaise ioe gagau mai ae ne i toe a ia toe foi e toe faaauau le tatou faatalofa atu ai i le afioga i le Alii Pule ia le susuga ia po o le afioga ia Lauano John ma si ona faletua ma nai lua alo. Malo, faafetai lava le mafuta mai aemaise foi ia o lo o matauina ia o lo o manuia lava oulua i totonu o si o tatou atunuu. O lea sa molimauina i lenei vaiaso le lulu o le mafuie ia i totonu o le aai o Filipino, a na ua outou silafia. A o le tulaga maaleale lea sa matauina, lea ua osofia ai le isi pei e latalata i Tahiti le mauga mu na na puna ae i luga i ina, a mafua mai ai le mafuie lea sa tupu i o. Pei la e le isi tsunami na ina, a lea e pei e matau atu e i ai isi vaega e una te i ua alu alu, talosia ia aua ne i tupu, aua ne i alu alu faapea ia oo atu i si o tatou Pasefika. A lea ua le mauga mu la lea na puna i luga o le sami lea na matauina nei i le taeao, matautia anapo o fai lava si ia le isi ia vaega tatou vaai foi lele ia i nai tagata Filipino i le aso ioe ina ua le mautonu. Mai kana wala kana bunalse. Hallelujah. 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 Adeng! Adeng! Asa naman to mataas? Hallelujah. Asa naman to si Adeng? Hallelujah. Ginoo ko, Lord Jesus. Uy, Ginoo ko. Ayaw! Ayaw ka! Ayaw ka! Ayaw! Ayaw ba? Ayaw! Ayaw! Ano ba? Ah! Abang, abang. Abang. Hoy! Alayawan! Hoy, Ninel! Ninel! Hoy! Atras, atras! Uy! Bantay mo, anak. Bantay mo diya, te. O le mea tonu lea tau ua matua'i luluina faavae lea ua tupu i Filipino, nisi aai o Filipino. Matua'i luluina, e oo ai le tagata savali na matua'i luluina. Lea tatou te iloa ai le mamana ma le ofoofogia o mea na folafolaina mai e le Afioga Paia a le Atua, tatou te faamanatu mai pea. Lea la sa tatou vaaia le matuai pagatia aemaise ai o nai alo ma fanau o le atunuu. O nisi lava lea e le i maua mai lava o la e tausaili. O le tatou tatalo fai faatasi, ia agalelei le Atua. Ia agalelei le Atua ma faamanuia, ma ia i ai Lona agalelei laveaiina pea, aemaise, aemaise o lea ua matauina, o lo o tele se aafiaga i le tamaoaiga o le atunuu. Peitai, ia e le moemoenoa le nofo ai pea o atunuu tetele, e i ai le talitonuga lea foi ua amata ona oo atu i ai meaalofa. Ou te iloa foi, e i ai foi le meaalofa o le tatou atunuu ia mo Filipino, aemaise ai nai aiga ua oo i ai le leai o se suavai ma tulaga e pei ona i ai. Ia, faamaise atu foi le agaga o le Atua ia i latou ua mafai ona tupu ai lea vaega. O le vaega o le tatou polokalame, na o se vaega e fia faasao. O le, e i ai se vaega na aumai i luga o le tatou a le polokalame i le, ia masalo o se tusitusiga, se post na aumai, faapea mai, ua maliu se tagata galuega faavaitaimi na malemo. Te faafofoga lelei mai le vaega lea se i ou avatua. Na aumai e le post a le tagata, mo le tagata e alu pogisa, faapea, na maliu, ua maliu se tagata galuega faavaitaimi, ua malemo le sami. Mea muamua lea sa i avatu, a, saili muamua pe moni ma faamaoni, o le tamaitiiti lea e tau ai au, e tau ai foi si ou uso lea Faaua Fataape, ia le tamaitiiti lea ua maliu. O le tamaitiiti lea ua maliu, e citizen Niu Sila. Le iloa pe citizen Niu Sila. O le vaega tonu lea sa alu mea tau o Muliwai, na o e fagogota o i e maseese. E toatele ia o tagata e maliliu ai i le vaega lea o le, o le, o le vaega o sami lea e, a pau la i lalo, e ave la i totonu fai o mea ia. O le mea lena na see ai si tamaitiiti ma pau i lalo, ae faafetai na toe maua i le aso lea. Ae sau loa ma le sau pogisa lea na aumai i luga ma faapea mai, ua malemo ma maliu si tamaiti galuega faavaitaimi. Leai. E mamao lava le mea e i ai tamaiti galuega faavaitaimi ma le mea lea e maliu i mea tau o muliuai. Ia la na fesootai mai nai ou aiga ma faapea mai, se faamolemole se i fai mai lava sau tala i lea ua aveleagaina ia ma talu ai le tusitusiga a le tagata fai mai o le e alu atu i galuega faavaitaimi. Leai. Saili muamua, a, ae aua le oso a oso i luga o le kumukumauga ae le saili muamua. Ali, a, lea la ua tele ina aafia i tusitusiga ma tau mai fua le le o atu i galuega faavaitaimi o atu ma fai, mafua i se a? Le saili muamua. Ko vai turisi. Na o tagata e tavini mai le turisi e faatoese mai e tuu loa lea i lalo, i se a? Faatoese. A, pe a avatu nei lua ni ata o tagata o lea e loto leaga ona vili mai loa lea, faamolemole e te le toe faia, ae pe malie pe tuu i lalo, ia ona tuua lea i lalo. A, ae le mafai ona ou faia se mea pogisa. Mai lava i le 2019, ia o tau amata mai le tatou campaign mo le tatou, ou te le mafai ona ou avatu i luga se mea ou te le talitonuina ma ou vaai pe moni. A, tatou sailiili, ae pei lava ona ou fai atu, so se mea a tatou te faia, vaai muamua pito e fa, pe moni pe leai, o le tamaitiiti lea ua maliu, e sitiseni Niu Sila. Ia la na vili mai si a matou aiga i Samoa, lea foi na ma faafesootai atu nei ma. Leai e sese le tala lea, faamolemole. Aveese le tala e le o se tamaiti na sau i galuega faavaitaimi. O le latou lava faigataga, tamaiti e sitiseni Niu Sila, na alu, na mafua ona see i le maa lena na mafua ai ona maliu ma pau, maliu. Ia manino, aua tatou te, talofa lava nai aiga, nai uo, ioe, lelei, tao lelei, Nemesio Taua, malo tusi Fagamoa, talofa lava. Ia koe faatalofa atu ia si tufine ia Mei Aivito, Mary Ann Laupola, malo, malo lava Mary Ann Laupola, ia aemaise foi i latou mafuta mai. O le mea lea ua tulai mai nei i le tatou, Ia, aemaise lava le tagata lea e pei ona fai atu, a. O le tagata lea o Peter Memea, lea foi ua ou toe avatua. O le mea lea ua i ai, e le o mafaufau Peter Memea i le mea mataga lona uso faifeau. A, tou vaai ai, o lea e alu e lagolago Limoni, a o mea a lana uso faifeau tenieti o le aulotu, lea o le a sau nei solo atoa i nei i le falepuipui. Ua le tu malosi ua le uso moni, a o le sau o le taufaaleaga lea e sau ai luga o upega tafailagi i le afioga i le Palemia. Le uso tonu lena lea ua toe avatua, lea ua toe avatua le mataupu lea. Ko vaai i tusitusiga a tagata matua leai lava se a le mafaufau i le mea mataga ma le luma o le aiga. A ko vaai pei lava e tau a o le matua o le a ea le ituaiga tagata e i ai le ituaiga loia i Samoa lea i Niu Sila. Se i vaai ai matuai le alu e fesoasoani i lona uso lena ae sau lava le a O le a le mea e mafua ai mea ia Samoa? O le a le mea e mafua ai? O le taumafai e pupuni le fasiotagata a Limoni, tulou a. Lea ua sili atu ia Pita Memea, ua le igoa o le faaiu o le tama lea o Pe, lea ua molia, o Pekaia Setu. O le faaiu sao lava lena o le tagata lea. O le mea la lea e ofo i le loto, o le sau o le tagata lea, tu mai tua o Sailele ma Limoni, ae le alu e tu i tua o lona uso. E le, e le mapu lou avatu pea, avatu pea, avatu pea o le talaaga o le tagata lea. Ko vaai i le mataga ma le maasiasi, silasila. O lea e talanoa mai i tupe faaia, a lea ua uma ona faamalamalama atili le tulaga o tupe a le atunuu. E, o, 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 o le tagata nei, o lea e vaai atu le tama, le tamaoaiga o le atunuu, a o lea e taumafai a tagata ia e tautitiga i lalo le a, le tamaoaiga o le atunuu. Ko vai foi lele ua a, uma atu lava se sigafua e mapugipug'i i akoako. A tou silasila la i ai lea ua uma atu se sigafua, a lea foi ua toe lalaga mai. Ua foi na oo se sigafua na o e femitai i Samoa, a, ae o ai ma le taufaaleaga. Lea lava ia na maui atu lava oso mai loa ma le, a, o lea e talanoa mea a le, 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 le bank lea, le National Bank lea foi, le gaoi fai mai e aumai se tupe a le Malo i tua. A o lea ua uma ona faamalamalama lelei, o lea e taatitia le tamaoaiga o tupe a le atunuu. Mea muamua Samoa e au ina tou manatua mea lea. E le mafai, e le mafai lava e le faletupe a le Malo na aumai se tupe i tua pe a le a, pe a le mafai ona faamalamalamaina tupe ai, tupe tagata ia sa i totonu o latou fono faavae. O le tuai ona ave tupe i totonu o le fono faavae, matua la ua i ai le tupe tele a le atunuu i le taimi lenei. Ae le o se atunuu la e vaivai le a foi, lo latou vaai mamao. A, o le atunuu e popoto aisea, e vaai mamao leaga a tuu mai nei le tupe e tuu i fono faavae ia e le i avatua le latou lisi o latou tupe na faaalu muamua. O lona uiga, o le a matuai mea lea ou te faafetai ai i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, e le o tali mai i le auvale ia. E le o tali mai lava ia tatou Malo i le auvale aua foi e valea. Ko vaai lea i loia e valea. Faafofoga mai lea o toe faamalamalama atu a faapea le a o le tupe atoa a Samoa lea ua i totonu o le Kapeneta ma le Faigamalo. Ua fia sau le tupe i tua o tagata ia e le i atoa atu latou tupe o tai miliona ia na ave ma tai miliona na ave. Ua tuai ona faamatuu mai tupe ona o lea e faatalitali lea aumai lisiti o tupe na avatu muamua po o fea o ave i ai. Le ala lena lea e finau ai tagata ia ma taumafai e liliu mea aua sa latou gaoia tupe pei la o Limoni. O lea e faatalitali mai o le Fono Faavae le isi vaega o le seleni se i avatu muamua po o fea na latou faaaoga ai tupe muamua a o i ai Fiame. Ua laga mai nei la la vaega ia e tau faaleaga mai nei la ia le va o Samoa le faigamalo ma bank ma mea ua leai se tupe. Ae le iloa o lea e manaomia e ai e fono faavae leaga o la e i ai a latou tupe la i le Malo ae se i se i sue muamua le au gaoi lea sa gaoia tupe. Ko vaai la le omai lea ua omai, la ua omai lava latou e pay e fai mai, ia, lele ua aisi le bank e aumai ni tupe se i e fai le fono faavae, leai. O le agaga lena ia malamalama ai le tatou atunuu, o le mea atoa lea, o lea ua fia miliona la i totonu o le tatou Kapeneta ma le Faigamalo. E le valea la le tatou Faigamalo o le a le avatu ai faamalamalama tupe ia na gaoi e le aualii ia, ae manao e aumai e avatu straight away ia. Leai, e le faapena. E le faapena se tatou mea. Ia malamalama lelei mea uma faatoa mafaia ona fetuutuunai loa ona avatu tupe. Afai nei o le a aumai e le Faigamalo tupe ma tuu atu i lima o tagata nei, O ai o le a talie i le mea lea? Ona talie loa lea o le aulotoleaga ia e tau faaleaga mai le faigamalo, a, ua ua pa le latou latou peleni na fai, a, ua pa ua ua pa le latou mea ua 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 oso le latou mea na fai, ua lea ua talia mai e Ae ou te faafetai i le tofamamao o le alii Palemia ma lana Kapeneta. E leai e le vaivai ituaiga tulaga ia. Aumai muamua, Aua a faapea e le aumai mo e tatau la ona ave tagata ia e taloka. A le taloka tagata ia, e totogi ai le a? Le faaaogaina sese o tupe. E le mafai ona faamatuu atu. Mea tonu lava na lea ua le mafai a, lea ua pei o le o le tagata foi ua ai e le loata le goo se i tulou, le fiki o tagata nei. Aua foi ua le toe i ai se avanoa e toe nonofo ai totonu i le poloketi a le atunuu ona i se a? Aua foi e tele mea na gaoi, sa maua i mau fua ai latou mea, na tele o mea maua mai tuu le taga tuu le taga, ua le o toe maua la i le taimi nei, o le a la le latou mea lea e fai nei i le lio lea, a le taufaaleaga a le Malo. Na le velo lava o le aso, na le velo lava le, o le ta latou ia, ae ou te faafetai, e le o tali le Malo. E le o tali le Malo i tagata vaivai, aua foi la e la te iloa le mea la la te faia. O la e la te malamalama lelei ia le vailiu lea, e le o fa, e le o tatau ona sue mai tatou tupe ia na, na ave i oe ae aumai tatou le bank. E pe mafai ona aumai se tupe tatou te, aua a aumai loa tupe na i i, ia, aumai loa tupe i o a le Malo, ave loa totogi ai. Mea na lea e mafua ona o tagata ia. Ae omai outou faaliliu sese, sau ai ma le isi tamaitiiti faavalevalea lele, a, lele o, a, ua sau ai foi ma i le ituaiga live lea, a, le tamaitiiti lea a tou vaai ai ua, ua, ua le a foi le igoa o le mea, ua pei o se tamaitiiti foi lea ua le au le, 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 a, ua vaai ai, lea ou te fai atu ia te oe, oe le tamaitiiti lea o, a, o muli o le, o le muli a, a, a le foi a, a Saualii, a, ua le igoa sao o le igoa matai o le iga o muli a le Saualii, a, lea ou te fai atu ai, o le tusi foi lea e fai, o le mea lava lea e tasi. O tusi lava ia ia tamaiti ia le iga o muli a le Saualii, a, ia, ua le au i tua, mafua le matai, mafua le faamatai e le aiga, a, i le igoa lea o le muli a le Saualii, ona foi o lona toalua lea na te, lea na te, a, faaaogaina ia, a, ia le pepa e, aua ua le au le lima i tua. A, tulou lava le atunuu, le ala tonu lena le ituaiga tagata lea, ia, ua le, ua le mafai lava e, e le lima, pau lava la le mea, na o le taotooto i luga o le moega, a, ia ma, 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 ma sau le taufaleaga, ae matuai le malamalama i se mea se tasi e le atunuu. Lea foi talanoa mai le poloketi ia foi a le, a Safata, a o le fesili, O ai oe e lou taifau i te tautala i te moe pi i te moe mimi? E te malamalama, ua vaai lea i Samoa i le mea lea ou te fai atu ai, ua uma ona saunoa mai le Minisita, I mean le, le sui usufono o le, o le itumalo, leai se mea, a o lea e taulalaga ai lea, a, le, pei ona fai atu, o le toalua o le alii lea, o lea ua faaaoga nei ona ofu ona laei, Ia e, aua foi ua le alu ai, ua le alu i tua lea. A, ia o si keni lava la na lea ua, a foi e faalogo mai le toalua le, si le loa le sue se isi o toalua. Lau fautuaga na ia te oe le, a, alu e sue se isi o toalua leaga e, e te pologa ia e lona uiga, o le a eloeloa ia, a leai nei la oe lona uiga, o le a eloeloa ia la le moega o le alii lea, a, aua foi ua le mafai ona, a, a, alu tai pea savali e le ai mamoe lele o mafi. A, e le mafai, E solomua i tagata mama'i, a, solomua i tagata mama'i, a, na, na sau taufaleaga. A o le mea e fai atu ai, se o le taufaleaga lea pe la o le tagata o la e lafo se mea i Samoa ma tautua i le atunuu, o i ai ni vaega o le tatou atunuu o galulue ai, a, matua leai lava. Le ala lea e matuai ou ofo i lea ituaiga tagata sole, a, lea foi la ou te vaai atu i le, a, manatua foi la le, le talatalanoaga a Laualii. Pei ona fai, o ai la lea Mule a Saualii, a faaigoa ai aua le matai le alii lea o Mule a Saualii, a, aua lona uiga o le mafua ona faaigoa, ia ua, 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 ua pogisa foi lele, a, na o lona toalua lava la e masani ona, a, e malamalama i ai, a. Faatalofa atu ia Peter Lamsam, a, talofa si uso, a, o le isi, ia, ia, na, o le isi fagafao lena, ioe, ia na outou silasila ae le, a, le fagafao lea, a, ua fagafao lea Sailele, a, ia, Mele Faanoi le Faoseu, soifua manuia, talofa lava Mele, Mele Faanoi le Faoseu, ia, Maria, malo lava, Faletua tasi, faletua lalelei ia Maria Simoti, malo faafetai, ia momoli atu foi alofaaga te oe ma le aiga. Fata Foialo Tagiseu Fautua, malo, malo Fata, malo momoli atu alofaaga e moni, Faiumu Sauelu talofa o lea ua omai tagata a tatou tag team a, ia malo lava Simoti, aemaise foi Peter Lemsa, May Avito, ia malo, malo lava le a. I lena a Mary Ann Laupola, talofa, talofa lava. O le isi la lena vaega. Ae tou manatua foi ia le, le taimi foi lea sa a, lea na matuai aumai e Limogi, ua tatau ona sui le HRPP. A, ua tatau ona sui le HRPP. A, a le a la le taimi nei? Manatu a Limogi e tuai ae fai mai, a, na faapea ia, la sao mai ai, leai. O le maliu ituau na maliu ia oe. Honourable. Pei o le, to be truthfully honest, pei o HRPP is in a really good position o taimi lenei. Pe a faapea, o le latalata foi le isi tatou faiga palota, whether it's this year or early next year, e guarantee o le tulai o le HRPP ma faigamalo. O le mea Pulotu, like we said, e talanoa pea, it's all in God's timing, it's all in God's doing i mea. A le Atua, a tatou vaai i lenei mea, se o le aoga ia. O le aoga lenei mea na tulai mai. O se aoaiga. A, o se moemoe fou. A, o se amataga fou. A, ua umi foi le HRPP ia. Ua i ai foi tagata faaletonu i totonu o le HRPP ia, ua tagai mai le Atua ua tatau ona sui. A, a faaauala mai mea ia. O leva foi na, na, na pisa tagata, se suiga. Ia lea ua aumai e le Atua le suiga. O se suiga la lea na tou finagalo ai. Le gata i lea, i le faaleagaina o si tama taitai ia Tuilaepa. Pulotu. Taimi lenei lau Afioga Honourable, pei o le, to be truthfully honest, pei o HRPP is in a really good position o taimi lenei, pe a faapea, o le latalata foi le isi tatou. Ae aisea la ua tou soona vevesi ai? Aisea a faapea o le mea na sa i tou loto ma le tou mafaufau, God's time. Aisea la ua tou le faameimei ai i tua? Na ala ona toe avatua le clip lea. Leaga o latou lava ia na manao e sui. O le a la le mea ua outou le fai ai pe afai o le taimi a le Atua? Lea ua matuai manino lava le tau mai e le Alii lea o Limoni, God's time. Manaomia foi ni tagata fou. Manaomia foi ni faalogoga fou, a, tagata lagolago fou. Aisea ua faigata ai na tou taoga ese ma le HRPP ma le Faigamalo, ae tuu le Faigamalo se i faafoeina le faamoemoe o le tatou atunuu. Aisea ua tuai ai na tou o ese? Mafua mai, o le maliu ia, o maliu ia lea e tulai mai nei Samoa. O le mafuaaga tonu lena ua faigata ai ona ona o ese. Na ona faapena mai i upu ma gagana, a o le loto atoa ia toe tu mai le HRPP e sefe ia ma le tuugamau o le gutu o le falepuipui. Ioe. Le ala tonu lena Samoa ua ala ai ona toe avatua tamai kilipi lea ona o le matautia. A, matautia o le a? Matautia o le a? Le tagata ala ai loa lelei a ua tatau ona sui faigamalo, a ua toe alalaga ma toe lalaga mai luga, le a? Le fou malo. A ua uma uma ona fai mai, God's time, God's time, now, ua devil's time. Le ala foi la lea ua matuai devil atoa ai ia le HRPP ma le aulagolago, ona o se a? Ona ua tietie ai ma fai ai le feau mamao se tulou a le a tiapolo i latou. Tou vaai foi lea i le taimi nei, tulai mai le fale o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le a le mea lea e fai? Matua lalau, lalau, lalau. So toe avatu lava le vaega lea o le tatou, ia le aumai foi le tatou kilipi mai ia Gana Savea, se i avatu foi aua le tatou faamoemoe lea sa tatou alo i ai. Sili o le lagi alo mai o se faafofoga foi lenei o tala o mea na tutupu i Samoa e ala i le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment usi mai a lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala, E 7 masina le matua o se alualu toto po o se pepe teine o lo o faasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo e mafua mai i le fano ai lea o le soifua po o le uma ai lea o le ola o le alualu toto. O le vaiaso na se mavae atu nei a o i ai lo tatou atunuu i le faamanatuina o le Tutoatasi. E 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa, o lea na tulai mai le faalavelave i le afioaga o Lelata i nei Apia. O se tasi po o se faalavelave ua faailoa e se tasi o tatou paaga, o se faalavelave faagalogatā ona o le mafutaga vavalalata ia ma le mafanafana, a o lea ua motusia ona o le tulaga e pei ona tulai mai, ua faapena ona tulai mai le faalavelave e pei ona fano ai pe uma ai le soifua po o le ola foi o le alualu toto. O le po o le Aso Lua i le vaiaso na se mavae atu nei, lea na faamatalaina le tatou paaga sa tulai mai le faalavelave, ma o lo o masalomia le tulaga na sipaka ia le alualu toto lea na mafua ai ona fano le soifua. Na faanatinati atu ia ma taumafaiga foi i le maota gasegase ma Motootua mo se laveaiga ina ia mafai ona faasaoina le ola, peitai ane, e le i mafai ona laveaia le soifua ma le ola e ala i gaoioiga sa taumafai atu ai ia le Matagaluega ia po o fomai foi alii ma tamaitai fomai a le falemai po o le maota gasegase Motootua ona o le ogaoga o le tulaga o manuaga e fua i le matua o le soifua o le alualu toto lea na aafia ma tulai mai le faalavelave. O se tasi o sui o le Pulega o le Matagaluega o Leoleo lea ua tuuina mai ia se lapataiga ma se tuualalo le mamalu o matua ina ia mataala ma faamuamua le saogalemu o fanau e vaoia ai le tutupu mai o faalavelave faafuasei e pei ona fano ai le soifua pe uma ai le ola se tasi o alualu toto mai le afioaga o Lelata i nei Apia. I nisi o tatou tala i le faaiuga o le vaiaso na se mavae atu nei lea na faapaia ai se tasi o galuega tele o le Maota o lea ua tapu vaetasi ai ia fuafuaga uma a le Vaega Faaupufai o lo o tu nei i le foe i le taitaiga o le atunuu i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai ane, ua faaalia e le Taitai o le Itu Agai, o ia foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o se gaoioiga a le Malo po o se gaoioiga a lea Vaega Faaupufai ua matua le talafeagai e pei ona latou faatinoina. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Mea lava lea e tulaga ese ai le tatou mafutaga, lau Afioga i le Alii Kovana, Lieutenant Matua le Kovana. talafeagai. Aisea? O fale o le Malo, e mo le Malo. A matau i ai, tele Matagaluega la e taape solo. La e taape solo Matagaluega. Sa tatau afai o i ai se finagalo i le fale e toe faafou, aua o le fale ua pala. A foi lea na collapse le fale. Taimi o le palota. Taimi o le isi faiga palota. O le mea la e tatau ona fai i le fale, o le kilini ese, ua pala. Ae o lona uiga ou te le iloa pe fia miliona le mea ua toe alu. E te fiu lava e fono le mea pala e pala. A o le mea la lea ua tupu, o la e ua tutulu le fale lea ua tatou faalogo i ai i le tutulu o le fale faamasino. O i la sa tatau ona see mai ai se isi faamasino. E manino le saunoaga a le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Afioga i le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, i se tasi o mafutaga pe o se tasi o tulaga maualuga o lea sa faatino ai le taumafataga e faamavae atu ai i nisi o malo faaaloalogia o lea na auai mai. Sili o le lagi alo mai o se faaopoopoga foi lenei o tala o mea na tutupu i Samoa. E ala i le tuutuu ma le auaunaga. O le matagofie, mea muamua se avatu muamua se tala agai i alo ma fanau o le tatou atunuu. Lea ua outou silafia ma maua le tala lea faanoanoa. E le fou le vaega lea o tamaiti sipaka. O le lui atu o le tatou turisi faamolemole, aemaise lava mea ia o le fafagaina o le telefoni, o le, ioe, e i ai le ituaiga fafaga foi lea e uma ona fafaga le telefoni, ona sei lea o le telefoni, a o lea e tautau ai lava le charge lea. Ae manatua la, o la e pei e le o lelei le oomiga, tasi lena vaega. Le gata la ina aafia ai alo ma fanau, e seasea tupu i nai tagata matutua vaega ia, a o alo ma fanau e laiti, ia e mu'a lava lo latou tino ma le soifua e faigofie ona apo mai e le ituaiga uila. Ae taga la tagata matua e le na te le lagona na te le faalogoina pe lagonaina se mea, vagana ai tamaiti ia muamua le soifua e aafia leaga masalo se vaega faapea a leai foi ia a le tatalo lea ma le luitau lea mo tatou ia tautuana tautuana le saogalemu o alo ma fanau o le tatou atunuu. Amuia tatou e le o tupu ai mea lea e tupu i Filipino. Na avatu faafautuaga faapena. Faatalofa atu a Matamua Pauli King, faafetai tele. Ae sao lelei le saunoaga a Matamua, a le fetalaiga a Matamua Pauli King. Ki ngā lava faalogo ka ke o le kele kupe le atunuu. Ae sau a loko leaga. Ia faamalulu atu foi Pauli Matamua Pauli King, e vaivai lava nai mea. Ia lena, o le isi la vaega lea na aumai ai le tuualalo a le tagata lea o Sailele. Fai mai, e le talafeagai o fale, o fale a le Malo. Lea la tatou oo mai la le vaega pito sili ona taua ia i upu ia ua tautala ai le tamaloa lea. Ua faafofoga lelei Samoa i fai mai la tala, o lea ua faalogo ua tutulu le a le fale faamasino. O le fesili, o ai na faia? Tou silasila la le tele o le tupe na fai ai. O mai a saina polepole a saina fai faagapelo ku e le pei e le atoa se 6 masina na fai ai. O le uiga o le tala e fai atu, o ai e ona le taimi lea ua tutulu ai, lea na faia lea ua tutulu ai. Lea ua leva ona taatiatia fua le fale lea. Lea i tua atu o le tatou maa lea. O le a se mea sa tulai mai i le faigamalo o le HRPP? O le a se mea na tulai? Na o totonu o manava. Na o totonu o manava sa tele i ai le a? Le faasoasoa a le HRPP. Lea faatoa fai mai nei lana tala lea, aisea na le tupu ai lona taimi? Aisea na le tofa ai faapena ma tilotilo ae i le tele? O ai nei, vaai la i le mea pito sili lea na na matautia Samoa. Lea la na te iloa lelei lava le toatele o Matagaluega e le o i ai ni ofisa. A o le a le mea ua le fai ai i lona taimi? Aisea na le tulai ai fai i lona taimi? O le fesili lava lea e tulai mai le taimi lenei, aisea na le tulai ai loa na ia fai lona taimi? A o le o fanua o ai lea e tu ai le Petesa? Fanua o ai lea e tu ai le Petesa? O le a le talitonuga lea o outou lea o le au fia tagata ma le fia iloa ma le loto leaga lea e i ai nei? Lava a le HRPP e faatu lona lona maota i lona fale i fanua o le Malo. Lava le HRPP, faafefea le faigamalo fou lea ua tulai mai? O le mea lea la, o ai e ona le mea la? E le o se mea a se aiga. A lea ua e tautala sao mai o saoga le mea, o mea a ai? O mea a le Malo. Poloketi a le Malo, o aseta a le Malo. O ai e pule ai? Pule ai le Malo. O ai le Malo lea e tulai mai? O le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E leai leai lava se aia e te toe faamaga ai Sailele, la ua uma le taimi na e pule saua ai, leai ma se tofalaiga faatagata matua ia te oe. E teu le fale lea mo nisi Matagaluega o la e fia maua. E laia na e te malamalama lelei lava i le mea lea e tupu i totonu o Matagaluega. Lelei lava, a o lea lava e, vaai lea ua tu atu le FAST e toe fai ma le isi vaega. O le tele ia o le sao o le fai 101 miliona 1.5 lea sa fai le fale lea. Faafofoga lelei Samoa se i ou avatua le vaega lea. 1.5 miliona lea sa fai ai le fale lea, na toe repeal atoa ai. Ae a tou silasila i le 3.9, lea la ua avatua le vaega lea, le eseesega mo le pule ma le alofa, ma le pule ma le le alofa. A tou silasila i ai i le fale lea, se i avatua le vaega lea Samoa ina ia matuai iloa ai le eseesega mo le tofa a le tagata e alofa i Samoa ma le tofa a le tagata e faamuamua le manava. Silasila i le fale lena, fale lena 3.9 miliona. Fale lena ai, o le fale lena a le HRPP. Fale lena ai, ia NPF lena lea na fai ke vaai. Se vaai le fale pei se, pei se fale moo. A, ae a tou silasila Samoa i le fale, silasila, le fale a le FAST, 1.5 miliona. Tou silasila i le eseesega. A, fai o le matuai toe faafoi o le tatou, le fale i le mea sa i ai. A si tamai tupe, vai gale, gale 1.5 miliona. Ae a lea? 3 tesi ma le, a se fai, pei se fale taavale. Pei se fale taavale, o ai e fale faapea, ae vaai i le eseesega. Ua vaai i le eseesega o le faafou atu ai ma mea uma ia. Ae vaai, matuai, Samoa, faamasino ifo ae vaai i le matuai gaoi o ia alelo se tulou lau, vaai lea i le eseesega. Ua vaai i le tulai mai e le FAST, lele, e alofa i le atunuu, e alofa i le atunuu, e pele le atunuu ia latou, ua vaai i le matua eseese. 3.9 le NPF, fea uma o ave i ai le tupe. Ae se vaai le fale se vaai koe koe a pau, se vaai le fale. A fa, i lau ia faatusatusaga, a tele lava le 200,000. Ko vaai Samoa le matua matautia. Ae 3.9 miliona. Kou silasila Samoa le mea taaalo e tama. Lea la ua omai nei fai mai le latou tala. O mea a le Malo, o fale o fale o le Malo. La e toatele isi a Matagaluega tau fia sui ni ofisa. Leai. La mea na le fai ai lou taimi? O le a le mea na le fai ai lou taimi? Kou silasila la Samoa i le matautia ma lona lea. A, lea ua fai mai o le mea, ua matua le fia vaai le tamaloa i le eseesega mo le pulega a le atamai ma le pulega a le tagata e fia ai gaoi i tupe a le atunuu. Ua kou silasila. Fai o le matua matautia. A foi, lava ia le mea tatou te iloa ai. Lava ia le eseesega tatou te iloa ai. Le fale koekoe a pau e 3.9 miliona ma le fale 1.5 miliona. Uma na fai uma i totonu mea uma, fai uma mea uma, ae a? Ae a le fale lele? Se i vaai i ai. Pei o se fale taavale ae fea la o i ai le alofa ma le fia faalala mai pea o tou fela i luga o le atunuu? Fea faalala soo i ai tou fela ma tou tau faaleaga mai le Malo se vaai i le eseesega o pulega? A. Le isi lea vaega pito sili ona ou ofo ai i le fale lea a le tatou a o lea e maua tala o le SAP lea sa aumai ai ia meafale. Pei ona ou fai atu Samoa, lea e vaai atu lava i tusitusiga, o le SAP, o le afafine o Sailele o Fiti na e pule ai. O le loia lea sa loia sili i le alii lea o Langwai, o le matua fanau uma a Sailele. Ioe. Manatua foi o i i le SAP, lea e faatau uma ia mea uma tau Sailele, e oo i le tusi Sailele o i. Ae o a, ae o le tatou Vaega Faaupufai aumai le a? Aumai ai meafale faafale. Ua vaai i le matuai. O le a se tou tala pe a faapea tou te le tutu mai nei i le taimi lenei? Maua e matuai soli lava tou gutu e ai. E le SAP ma le HRPP. A lea ua agi, lea ua tou o aumai, lea ua o aumai lea foi. O outou ia, tuai ia, tulou lava le afioga i le Taitai, le afioga i le Palemia ma A o outou ia na tou o peleni le mea lea e aumai, la e pei e foliga mai o la e i ai lava isi alope la i totonu o le Vaega Faaupufai o le o le Faatuatua, le Atua Samoa ua Tasi. Ma le moatoga la le gaafu matuai fai o le matua toilalo faafia e faiga ai, faiga le aulotoleaga. Fai matuai afaina le tamaliiaga aisea? Ae tu lava Lupematasila Vaa ma lana aufaigamisiona faletua ma lana aufaigaluega e tautua le a? E tautua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ua outou tutu mai nei ua outou mauluga, ua uu e outou tupe e tele, faagalo loa le a? Faagalo loa le ulu ina ua ai le talo. A. Ku vaai ai le na ua o ave tupe sasaa i tagata sa sa tutu malosi lagolago le HRPP a lea ua tou o tou te fafafafa i tua. Oe lea na e ou te le iloa po o ai oe lea sa mafua ai na e ou te iloa e le o silafia i le Kapeneta ma a o oe lea lea ua fai atu o oe lava le isi alope lea i totonu i a lea na alu fai mai faatau i o i le sa ia Faaaoga lelei le mafaufau leaga e a o le tau e faaaoga taimi nei aua le toe avea ni faamuamua i mea na ave le faamuamua i tagata sa tutu atu i le taimi sa topagatia ai. Ioe. Le mea o le eseesega lena o mea. Ioe. Vaai le tagata a Aua ne i galo afia i si ona vao, aua lava ne i galo. A, a maua loa le ulu, ia manatua pea le talo. Ae aua le ai loa le ulu pe ai loa le talo, galo loa le fasiulu. A, ia lena. Ae o le eseesega lena Samoa o le vaai le, a le koe vakasi a. O le eseesega lena, ia o le pulega 3.9 ma le 1 ma le a. Ia lena. O lona eseesega lena, tatou te iloa ai, ia le Malo tulai mai na tofiaina ma filifilia e le Atua. Faatalofa atu Tusi Fagamoa, malo lava Tusi Fagamoa, malo a nei vaega o le tatou polokalame. Pena foi o lo o faatalofa atu ia talofa lava Satelite Ioapu. Momoli atu alofaaga ia Mama Seta Afuateevale i lenei vaega o le tatou polokalame Satelite. Momoli atu alofaaga ia aemaise foi le susuga ia Matamua Pauli King ia i lenei vaega o le tatou faasoa. Faapena foi ona faatalofa atu ia i latou i luga o le tatou upega tafailagi. Ia malo lava Sharon, malo lava Salina, aemaise foi Amelia Faamoana, ia Fale Natapu, ia malo, ia malo ia i latou mafuta mai ia i luga o le tatou nei Avito, ia Satelite Iapo, Lita Teevale, malo. Toe faatalofa atu ia Alofipo, ia Ami Leva Polo, ia le Vaula Malo Teevale, faapea foi Tuloma Malo, Tuloma Mavintanu, ia malo lava soifua. Tasi lena vaega. Ae se i silasila, lea o le a toe avatua si vaega lea, ia le tatou fale, a, ina ia maimoa mai pea, ae o le mea lena. Oe lea na e alu faatau mai mea i o ia i le SAB, le o oe la le isi tagata tulu, oe la le isi tagata na e te lafilafi i tua o le, a, ke tau faaleaga i totonu o le tatou Faiga Faaupufai. Oe lea e tatau ona e tu i ina sa tatau ona e taoga ese ma le, ia, tulou lava, a. A o le vaega lea i le tatou fale e ese le matagofie. Vai, ua loa foi tausaga. O le maota na oa i le tofa tama a aiga ma tuaa ua mavae, ua loa foi tausaga o tuufua, ae ua toe faatulai mai o se nofoaga fou i Tiafau. Lea ua fai ma laumua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua igoa foi o le Maota o le Faatuatua. E $1.5 miliona tala le faatupega atoa o le galuega, sa nafa lava ma se tasi o sui o le Vaega Faaupufai. Foia i le Atua le viiga e ona le malosi uma lava, o ia e au i le faaneetaga, o le poto ma le malamalama, o ia te ia mea uma. A o le faatauvaa e tulai atu ai, e fai ma leo se auauna vaivai, Pao Construction, Design and Build. E foe atu ai ki o lenei galuega i lau Afioga le Taitai o le Malo, faapea le Vaega Faaupufai, ua iu ma le manuia faamoemoega o le tatou Vaega Faaupufai. O le Aso Toonai na mavae nei na tatala ai le Maota, ma na auai mai ai matafale 25 o le FAST mai i vaega eseese o le lalolagi, faatasi ma matafale mai i itumalo e 51 i Samoa nei. O atunuu uma o lo o i ai faalapotopotoga o tagata e lagolagoina le Vaega Faaupufai, ua i ai o latou potufono faapitoa ma ofisa i le Maota o le Faatuatua i Mulinuu. 51 itumalo Samoa, o lea ua i ai lona ofisa tutotonu, ua i ai lona potu atoa, 51 nofoa. Corporate Conference Room, 51. E fono uma ai itumalo e 51 o le atunuu. Ua i totonu foi o le tatou Maota lea le ofisa tutotonu mo le tatou matafale atoa i Aotearoa Niu Sila. Patipati mai Niu Sila pe a outou i nei, e aofia ai Aukilani, Wellingtone, Karaisitete, Hawke's Bay, outou uma, o lea ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou fale lenei. Faapena foi Ausetalia. Queensland, Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Perth, ia ma Ausetalia atoa, lea foi ua i ai lo outou nofoaga tutotonu i totonu o le tatou Maota lenei. Amelika Samoa, Hawaii, Amelika atoa, o lea foi ua i ai lo outou ofisa tutotonu o le tatou Maota lea. Ia, ua i ai ma le vaega o le tatou Maota, pe tasi lava pe lua sui auai po o fea lava o le lalolagi e omai ai le tatou aiga, o lea ua faavagavaga o le tatou Maota lea. O lo o tauave pea e le fausaga o le Maota lenei vaega faaleaganuu a o tau tapena mai le sailiga malo anamua. O le maa lea i luma i i, lea ua outou silasila mai, toe pau lea o le faamanatuga lea e totoe i le Tutoatasi. Le maa faamanatu lea, na saini aloaia ai e Malietoa ma Tamasese le tatou Tutoatasi. O le poufua lea e pito mai, o le poufua lena na tu i le ogatotonu o le malae lea, lea na i ai le falefono lea na tala faamalosi ese i lalo. Na matou teuina lava le mea lena na ave faatu mai luma i o i le Ofisa o Faamasinoga. Lea ua toe aumai lava le poufua lea e toe faatu faatasi ma le maa, tatou te manatua ai le sisina ae o le tagavai o Samoa mai le amataga o lona tutoatasi, e tuu ai i lalo le fua a Niu Sila ae sisi ae le tatou fua o le saolotoga. 64 tausaga o le matua o le pou fua lea i luma i i. O le maota lea e pei ona outou silasila i lona atu falega i luma, o pou uma lea i luma, o original pou uma na o le fale, e le i ai se mea na aveesea. O totonu o le fale, ua momoli mai ai le uluai tagavai na fofola i luga o le uluai kesi e le Afioga i le Fofoga Fetalai, le uluai Fofoga Fetalai o le Malo o Samoa, le Palemene. O i ina na saini ai le Faavae o le Malo, ma o lea e tautau i totonu o le tatou fale le tagavai lena. Mavae, ua loa foi tausaga o le Maota na oa i le tofa tama a. Matautia a, le tāua a, mea ia e le o iloa e tagata nei. Lea la e talanoa mai Sailele, ae matuai mamao le tofa ma le faautautaga o lea e i ai vaega taua o lo o poupou ai Samoa i ona talaaga. Matuai leai se tofa fetuutuunai a le toeaina lea i lona taimi. Pau lava le mea na nanau i ai le tamaloa lea, o lona manava ma lona aiga ma lana fanau. Tailo foi i le aiga pe pe na tau ai se tau i ai se faamoemoe o le tagata lea i manuia. A o la, na o ia ma lana fanau, o lea na matuai taumafai le tamaloa e pulea le atunuu. Tou silasila, o mea taua ia, aemaise le falefono lea sa toe tala nei lava i lalo, le falefono tuai, le fale faamasino tuai lea sa i ai. Sa faapea ai o le a avea na ma museum. Fale lea tala loa ma te i totonu ma le tofa ia Vaili Usoga, ia po o le susuga ia Tauvalaau Usoga, ia ma le tama ia Leota Ituau Ale sa matou sootuli. I le aso lea na afio atu ai le alii Palemia, o tutu masini la sua, matou te loa fai le lotu i totonu o Samoa. A, e ala ona ou talanoa atu i le taua lea, o lea e oo mai i le taimi lenei, lea ua outou silasila atu i le fua na, le uluai fua a le Malo Tutoatasi o Samoa, ma le laulau o le kesi na saini ai le faavae, le lea ua oo mai i le taimi lenei le tatou Tutoatasi. E ala ona ou talanoa atu, se mamanu le laauli a le Malietoa, a o mea ia, e le manatu mama, e manatu mamafa i ai Sailele. Ma ua leva ona tafu ai le afi se tulou i mea ia o, a, a o mea ia, tatou te toe manatu leaga o lea e i ai agaga o nai o tatou tuaa. Leaga le tama o lou tina sa i ai i totonu Matautia Weni, sa i totonu o le falefono o le Malo, le uluai fono a le Malo. O lona uso sa tulai mai Vaimoso, Manuleleua Peni, a o Matautia Weni na tulai mai Tafua. O ia na o le faipule lea, le uluai Palemene. Le uso lana sa i totonu i. La ia ia le ia ma le to sisi le fua ngale nga iai. Na saini ai le a, le Malo Tutoatasi. A o le a le mea lea na o Sailele? Aveese uma mea uma na. Tou vaai i le falefono lele sa tatau ona fai ae na matuai toe tala i lalo i lana pule. Matuai tala i lalo o le pule a le tamaloa le mafaufau. Lea la feei mai nei taifau ia tamaloa. A, Lea ua faalogo foi i le isi polokalame lele a le ai ma le foi. Le a le tatou ai koeaiga lele o Mauake ma a. Fai mai ia tuu mai ia ia matou, tuu mai. O ai outou? E tala na le isi o faalogo atu lava e ta mai le a. O ai tagata na mai luga lea faapea mai lana tala. Tuu mai pea le aualii lea ia matou a se i matou, se i matou, o ai, o ai le aualii? Matou. Ia, lea ua fai atu ia te oe, a, tausi lelei, a, tausi lelei tou le fanau a si uso ia Tuivaai. E tusa lelei lava pika me mea ma le tama lele o ai, Mauake. Le sau foi lea na sau ai le atinuu lea ua sau ai nei, o mea uma lava lea e aumai le gutu o le atinuu ma itaita ai le atunuu, le atinuu, ona ua tuli ese lona sister in law lea na pule i le CEO i le uafu, i le custom. Lea e auala atu ai mea a le aualii ia. Ua vaai la i ai i le sootaga lea. Fai mai le tala foi a Mauake ia, ia, a la ua lelei lava o la e ola lau pisinisi, la e ola. Oi talofa e. Fai pe umi, a la ua vaai atu ua amata le tau leai ni mea. Ua vaai atu i le mea sa tu mai ai le atinuu i le taimi o le supo ma le a, ma le taimi lenei. O le ala le fale taavale lea e tautaua mai, a lea ua fai atu, mea na e le faatauaina ai e Sailele, mea totino le atunuu lea e oo mai le taimi lenei, ua matuai alu faapulu-salalau, ua matua mulimuli atu uma ai le lafu manu lenei. A, ua vaai, e leai lava se isi e fai e le tagata ia. E pei se agai i o le a, faigamalo, a o le mea e faafetai ai, e le o tali mai le afioga i le Palemia. A, le isi la lea vale lena na ou faalogo atu foi i ai fai mai ai lana tala, a, e ala ona matou tau tatala atu faapea ona o le matou aiatatau. A, se i tou faafofoga mai i le vaega lea. Se i avatu i luga leaga e, o la e molimau latou o le aiatatau. Ae aisea ua le faatino lelei ai ma faataoto lelei ai le aiatatau? Pei lava foi ona ou fai atu i le taimi ua sola i le amataga mai o lenei polokalame, o le aiatatau o tatou o tagata sitiseni o Samoa e tatou te fesiligia le Malo i mataupu e manatu e afaina ia le folauga ma le savaliga a so o se Samoa ma le atunuu. Aua ne i tatou taumafai e faaleaga le Malo, a ia tatou taumafai e fesiligia ma faamalamalama i tagata lautele mataupu a oo i le tulaga e oo ai i ooooga ma faaletonu, o le a le afaina o tagata lautele? O le a le afaina o aiga? O le a le afaina o oe ma au? Leaga o le tatou matafaioi lea o tagata sitiseni Samoa o lo o sipela mai i le faavae lo tatou aiatatau. E le o le aiatatau la tatou te tau faaleaga ai i le isi tagata pe faaleagaina le Malo, a o le aiatatau e tatou te fesiligia ai mataupu e tulai mai ma tatou taumafai e faaleo lo tatou manatu ma o tatou finagalo ina ia faamalamalama le atunuu. Afai e aluai aluai ae oo mai ni aafiaga tetele, a o lea na e silafia na fai le pitolaau o le polokalame o le siapo lautele. Ae leaga le oo mai o mala ma le oo mai o fita ma faafitauli ogaoga o le soifuaga e afaina ai aiga ma tagata lautele Samoa, ae e fesili mai, o le a le matafaioi a lau faasalalau ma le media na fai? O le a le matafaioi a le siapo lautele? Na i ai le sao o le siapo lautele i mataupu faapenei? O le, o le sao o le siapo lautele, o le mataifale kinikiki o le aiga. Ioe. Pau lava lena o le, o le, o le foi, o le, o le, o le, o le sao o le siapo lautele. O le siapo lautele, o le siapo faasino o le matunuu i Samauga. Lea ua sau le alii lea, a o le mea la na fai atu, o le siapo lautele la le alii lea, o le mataifale, a, i teneti o le aiga. O le, o le, o le, a o le mea lena e fai, o le fesili lea ua avatua le tali, ua avatua le polokalame a le alii lea. A, ona e le talitonuina e tagata se tagata na ia faia se mea mataga i se tinititi o se aiga, lea na toeitiiti fasioti mai i Tutuila. Ioe, na o le mafua ai ona toe sau i Upolu. A, o lea ua talanoa mai le tagata lea e le aiatatau. A, o lea e talanoa mai foi, o lea e faataoto mai e le Faavae le aiatatau. Mea muamua lea ou fai atu ai, o le aiatatau, o fea lea e faatonu, o lea fa, o fea lea e faasaga i ai le aiatatau lea e te talanoa mai ai Makaipeli? A, o fea lea e te talanoa mai le, lea foi ua e fai mai, e o le, o lea e taumafai ia, ia outou ia le au faasalalau, e le, tou te le taumafai e faaleaga le Malo, tou vaai i le pepelo le, a, le tamai maile lea. O lea e fai mai, matou te le mananao e faaleaga le Malo, a o le a la le mea lea e fai nei i le atunuu? O le a le mea lea e te fai, lea e tau fai nei le atunuu? Lea foi na e fai mai, o le tou pitolaau e fesiligia le Malo aua i le nofo, le nofo silafia. O le fesili la lea ou te fia fesili atu ai, o ai tagata ia e te fesiligia? O ai le Malo lea e te fesiligia? O ai tonu le Malo lea e te fesiligia i le taimi lenei? Aua o le mea lena lea lea e oo mai i le taimi nei, o lea e te tau fia vaai ma tau suesue po o ai tonu le Malo. Aua lea lava e fai le press release a le faigamalo ma media a le atunuu, e te le o alu i ai. A lea ua e le o se Malo sailele. O mea pepelo uma lava la sailele, na e avatu i lou gutu, o lou gutu loa faasau i fafo. Pau lava na le aiatatau na te lua nofo ma oulua. Na o le a? Na o le lua le feiloai ma sailele. Leaga foi e le o malamalama ai tagata. A, o le mafaufau sailele, ua na o ia ma lana fanau, ae susu atu loa ma outou ia i toeaiina, ua atili a, ua atili maualalo ai lava le alu a le toeaina. A, lea la ua fai mai nei, ina ne i fesili mai oe taeao, na fai se galuega a Seapolautele. Ia o le a le galuega a Seapolautele lou, a, lou mataifale? Na le taufaaleaga le mea a le Seapolautele ua tauvalea ai le Seapolautele a le a le afioaga. Ua tauvalea le Seapolautele. Se i vaai atu oe, a, ua le ua le faatusaina lava oe, a, le tulaga, se i vaai le se i vaai ou fela, iloa lelei Pei atu ai foi ou ona ou fai fela, atu i a, le taimi ua sola i le le amataga mai o lenei matuai, polokalame, se o i le tilotilo aiatatau o tatou. tilotilo lelei ou ia oe, pei e faapei, ona e tusi lea o le lima i o, le faigamalo. O le fesili, o ai le faigamalo lea e te alu fesili i ai? Lea e te faamaga mai se tulou a le atunuu, lea e te faamaga mai ai, e tatau ia i matou ona fesiligia e le Malo, ina ia tali mai le Malo, ae matou te le taufaaleaga. A le taufaaleaga o oe le sifi o Tutuafi lea e i ai nei. Ua atili ai na migoi, te vaai ai, na muamua lava lau fanau ma lou toalua i luga o le tufaga le 150. Le tapuega mai o ata, ae fai atu lou, lou le ma, lou le ma oe lea makaipeli, makaifale, lou le ma le ke ke'eke'e i le Malo ae muamua le toalua ma le fanau, ke ofo foi lenei fafine, a, le faavalevalea e pupula mai maka e valea uma le lua. Ia na iloa lea faifai le toalua ia le faigamalo ae pito i luma i le faga o le 150. A o tagata foi ia, tiga na maua tupe e ola i le taufaaleaga leaga e leaga foi e le e le o mautu se mea e nofo ai. O le mea lea e nofo ai Soeli o i a i Vaitele, o lea e nofo i le fale o le uso o le tiga o le o lona toalua. Tou vaai la i ai, na faamoemoe ai a faatau e Sailele se mea e nofo ai, ia, na le a, na o le tele i tua. Ia ma le lua solofanua a. Faatalofa atu si uso ia Faua Fataape. Malo brother, Faua Fataape, faatalofa atu ia te oe le uso. Ia aemaise foi ia Emoni Samuelu, a, se o outou se matuai tou a. Ia aemaise foi ia fai mai ia pei lava i totonu o le faigamalo paupeli ma le ioe, sao lelei a. Pei lava o ia la i totonu o le faigamalo ma lenei tala fai mai ia o matou e i ai a matou aiatatau ia matou te fesiligia ai ma o ai la le Malo? Lea la uma le faigamalo o e alu ea e te faafesagai ma ua vaai le pepelo la la pei e tau mai ana mea ia ua lavea le Malo lea le tamaitiiti lea mai lei ale a mai lei lea feluai ma Sailele. Ua vaai i ai ua le mafai lava laga ua ua fiafia latou i le tama foi lele a ia le tama lea o e le koloai foi lele a si vaega ia ua foi ia o ituaiga mea la lea le maua latou ia. O ia ko vai atu ia Makaipeli e piko mai ai tua. A, na e piko mai tua e. Ioe, ia mea limoni la le logo lua atu luga luga nei. A, la e takamilo foi o limoni ua ua le sua susua ua matuai makuku sua sua a ai a foi a. Ae kame e koe limoni a ko vai atu la ia Makaipeli na le a na le fa na le ua le susu atu i tua. Ia malo lava. Ko vai ko ki fia aka ki e ala ko fia aka. O le fai mai tala, a o le molimau le atunuu. Lea e aumai lava press release a le Afioga i le Palemia ma Tusitala. O tou silasila atu o i ai lea tagata. E le o i ai leaga e a? A lea le vaai lele i latou i tua. Tasi, lua, tolu, tolu atu sau ia ia Makaipeli. A, so ko ia ia ko vaai atu la i ina e ka mo le ai mamoe la le tuai. A puloku la e piko i luma lale, la e tau oso puloku luma ku mai a. A mina kagaka la e muamua kagaka lea. Ua maomia kagaka la. Ai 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 ai. Ai, sole, malo. Ai, e susui a koe ka. E o kama la lea o kagaka, e mo susui koe suasua ka malo i luga. Ua matua manga o le tamaloa e sau a koe fafo. Ia la foi nga a. Ia foi ko vai ua mama'i. Ua mama'i aga i mea ko vai fai o le o le alu a la i mamoe le le pua pe ko ia pe o le alu le pau pasi pa vai le le pau ai. Ia sau ma ia ko ia ku mai ia. Lea foi e sau le alii lea o maka i fale lea. A, ia la a. Vai ia ko susu mai fe. Oi. Vai a mai fea ke vai sa sa ori ia. Lea mai fea la le nga kong. La le. La le ko mai le nga kong e pe ka pule pule mai le la luri le. Ia mai fea la. Ai, sorry. Le iloa po o fea o lafi ai le tamaloa mai fea. Le tamaloa, le tamaloa amioleaga i Ekalesia, gaoi tupe a le aulotu ma a, ma, ioe, ia, moe totolo solo ma a, ia, aua o le mea lena e tau i ai tama ia, a, na, a, le ala lena o lou fai atu ia oe lea a Makaipeni, aua e te tau faavalea le atunuu, o outou uma ia. Lea ua tiga tou loto i le matau atu, se taimi muamua lea ua tutū uma ai Samoa, e a? E fata le tagavai na tigaina ai tuaa ma tuaa ua mavae. Sa le amanaia e Sailele na le tasi le aso, afa aso, ua nei. Leaga mea na e tele ai aso o le teuila e a, faamuamua le tupe ma le tamaoaiga ae a, galo ai le a, le mea sa asaasa mai nei o tatou tuaa ma nei o tou tuaa ma tatou matua. E le lagona e le tagata e le i oo i ai. Fai mai lava le tala a le Tuiatua Tupua Tamasese E le lagona e se tagata e le i taavao ni ona matua. Lena. Pau lava le mea sau sailele talepe mea ia na i ai i le a, ae faafetai i le Atua i lona finagalo ia Laaulialemalietoa na mafua ai ona tau taofiofi maua. Lea la ua oo mai le taimi nei, lea ua tulai mai le fale o le FAST, lea ua toe avatu e faapipii ai ma tepa taulai ai pea o le tatou silasila ma le tatou vaavaai i mea sa asaasa mai nei o tatou tuaa, nei o tatou tuaa ma tatou matua. Ia lena, a, tasi lena vaega e ao ai ona silafia lelei ma ia manino pea aua ne i tuulafoai i latou. A le isi vaega lea le i mea ia e tutupu mai i aoga, a ona ou vaai atu i le si tinā lea sa sa faapena ona aumai lana mataupu i luga o le o le upega tafailagi. Ia i le tulaga foi lele ia i le bullying o tamaiti i totonu o aoga. Masalo ua outou a le se o toe avatua si vaega lea le saunoaga a le tinā ina ia luitau ai foi tatou, aemaise foi matua ma fanau, Niu Sila, Ausetalia ma Samoa foi. A. Ia, se fai ʻoe. ʻO ke iloa e aoga le, le mea na tupu i lau fanau, a, i nai mātua ia o talitonu e i ai nai o latou alo ma fanau ia e tupu ai foi le mea lea. A, ia, lau fanau e toatolu e matutua. Matua le tama ma teine e toalua, kolisi uma. O le vasega 9, 10 ma le 11. O le vaiaso lea na uma ona faauma ai lona Samoa i le Aso Faraile. Ae omai lau fanau i le fale ua tuua mai le aoga, sau lau tama teine lona lua. Fai mai ia te au ua ia na fusu le aoga. Ia, ae fetaui ma le manava mai o le tama o tamaiti, fai le matou tala. Matou nofo i lalo, faasafa'i i lalo tamaiti, faamatala le mea na tupu, na puli e le tamaititi, afa maoli, afa tutuaane lau tama i le aoga. E puli lau tama o la e i ai le faiaoga, la e fai le taimi o le mataupu. Fai le faiaoga i ai e nofo i lalo, aua le faia le le mea la e na te faia e le lelei. Ae le faalogo tamaititi. Ia. Na iu lava na alu ia lau tama faanoi le faiaoga i le isi potu pe mafai ona join i lana vasega. She asked for the reason and then she told her. Matter of fact, okay, that's fine, come in. Mind you, the boy, it was a boy, the boy followed her in that room. La koe ia ma le tamaititi, fai le mea lea. And this teacher told him as well. e alu i fafo ma le poku pe alu i le ofisa. E le e le le faalogo le tamaititi a mea lea lea e tupu i totonu o aoga i mea o tamaiti e le usitai i faiaoga a. Ai ua faalogo atu lau tama ua kiga lona loto i le i le mea lea e fai e le tamaititi lea. Na ona tu lava i luga tui mai lona tamaititi. Uma ona tui lona tamaititi oso mai ma le faiaoga. Fai loa ma le faiaoga, yeah, that's what happened if you don't have any respect for the ladies. So now say sorry to my daughter and then leave the room. Uma ona fatoese e lau tama, ma le tala na fai lau tama, ou te le toe faia. Fai ma lau tama ia, you better be because o le taimi nei, I just only punch you once. A o le isi taimi, yeah, I don't know what am I gonna do to you. Alu loa le tamaititi, ia, fai loa le tala a le tama a lau fanau, a le matou aiga. I fiafia le matou aiga i le fusu o lau tama. But to me, I said to my my kids, I'm happy that you stand up, you got up, defend yourself and punch that boy. I'm happy. Aua leaga o le mea lea na ou aoaia e lau fanau e le i o i kolisi. Aua ne i se tamaititi e puli mai nofonofo le matagi. Leaga e le mafai, e le mafai e le pule aoga ma faiaoga ona taofi le mea lea. Even though fai mai ave i le ofisa, ave le warning, ave le a, you know, o tamaiti nei e le mafai ona latou latou tuua le mea lea latou te faia leaga ua fiafia. Ia, matagofie ia faasoa e ala ona ua avatua le pea, a, o le taua ia o mea ia, leaga o mea ia lea e tupu i alo ma fanau a le atunuu. A, e oo lava i le, i le mea lea ua maliu mai ai isi mea lea o Lorenzo, a, o le tulaga lava ia na fai mai totonu o aoga. A le tutū foi la ia nai alo ma fanau, aemaise lava tatou aile, tatou ia, a, ia aemaise si o tatou atunuu. A tatou le tutū foi la tatou fanau e finau i le mea, le, a, la tuu ai ia, lona uiga, o le a faapena e oo mai lava lona olaga, o le a le mafai lava ona ia tali atu i tiga la e oo i ai. A, manaia le faasoa o le tina lea. Te faafetai tele. O le mea foi lea ua vaai atu i luga o tatou video i luga o upega tafailagi, e omai loa ni faasoa faapea, o ke tago e aumai, se i avatu, se i a, se i tatou faasoa ai. O le aumaiga o le tina lea o le mataupu lea a, i lana tama teine ia ma le tagata lea e alu atu o le tama, a, aemaise lava le va la lea ou te iloa po o se mauli le tamaitiiti po o le a, ae nofo ma po pe se i tulei po o le a lava le tulaga e fai ai i si alo tamaitai o se isi o tatou i Samoa, tatou te le mananao i le ituaiga mea foi lele aua le fai ai se mea, o le tau faiaoga. E uma mai loa le faia, fai loa se mea faapena, a uma loa le faiaoga e leai se galuega a faiaoga ua le isi taimi o le taimi lenei, ua tele ina fefe faiaoga i tamaiti. Ae manaia o le tali mulimuli a le tina. E manaia, o fiafia, fasi, aua leaga a le e faailoa i ina, a, la e tatou te respect ma le isi mea, o la e te self defense, a, tusa na e te manao e protect lava oe ia. Lona uiga, aua a le, a aua o le mea fai atu o le teine, tamaitai, a, i lau lea my own opinion failele, a, a i ai ni mea faapea e tupu i aoga, ua leai se fesoasoani i faiaoga. Ia, faasaga ae loa, a, ua si tamai mea laiti failele aua e iloa ai, leaga o le ai lea faapena. Leaga e tatau ona tatou talanoa pea o tatou, o au ia ki fakatalanoa ai, a, aua ne i, a, aua ne i e ulavale. A, la o fai atu sau tala ona o lou atalii matua se i tulou a, a, ia lea ua fia 36 nei tausaga, a, 35 tausaga, a. Na aoga la i Kilinala, i nei i Kuisilani. O le tulaga sa faas, na valaau mai loa le faiaoga i le puleaoga ou te alu atu. A ou te agai atu fai mai le tala a le faiaoga, le puleaoga, o lou atalii, ua lua vaiaso talu ona suspend lou atalii ma le aoga. A o lea e vaai atu lava, ia o lea lava e usu mai mai le lua vaiaso na, o lea e sau e le aoga. A, ia manatua la ono manava sao atu lava, ia piki loa ma si ou tinā ma olo i o i le aoga. A, e nofo la lou atalii i i, a o lou tinā i i piko lea, ia, a o le pule lea e faasaga mai faapena. Ae la nofo matala atu le mea na tupu, a, Ia, o fai atu loa i le puleaoga, po o le a le mea ua tupu, faamatala mai loa. Ia ua faalogo atu i lena foi taimi, ia ua tiga lo ta loto foi lele i le mea lea o le fautua atu i tamaiti ae mai fai. Ua te i lava la le faiaoga i le palasi ifo se ua tali i lalo ua aiga ai lalo, ia, lau backhand faalele, a. Ia, ae manatua foi o aoga i inei, e i ai leoleo, e i ai lava leoleo foi ia. Ia na tuu ai i ina si ou tina ma, ma si ou ua a. Ae matou mai loa i le leoleo i ina i Nala, a. Fai atu le tala, le uiga o lau tala foi lele, ona o tatou, e ita, ua vave tele, a. Na omai loa laia i Nala, le i leva pe a faitula, a, ioe. A ou vaai atu loa, ua toe sau le leoleo toe, a, toe aumai au e le i fai sau tala ma aumai, mai, ia. Ae finau atu ia lou atalii i le pule aoga. Ona ia na faamalulu e faapea pau i tua o te le i poa, a la e fai atu ai le pule aoga, leai na po oe e lou tama, a, o la ua, ua assault oe e lou tama e faasa i le Tulafono a Ausetalia, a la e fai atu ai lou atalii, o ia na faaluelue fua pau ai i lalo. Mea la na ua toe, a, ua ita la le pule ia sa tatau ona, ia na uma lea o le vaega lea, va loa le lua vaiaso, Manatua foi le mea lea sa faapa mai e Osama bin Laden le mea foi lele a agai atu loa lea ua tali ua alu atu loa fai le pomu foi agai mai Afitusi ae faapa i le malae la lea o le aoga i Kilinala. Toe valaau mai loa ma le puleaoga ma toe atu le aotuga la lena na ou fai ai loa i le puleaoga e le toe i ai sau fesoasoani la a tuu atu ia tamaiti e pule ai latou a a fasi atu foi ua tou ave a ia molia ae sili le a taatia ia faapena tu loa i luga olo lava le taavale o sau a ua toe sau toe ia pei ua toe mafaufau i le taimi lenei a leitioa foi nai tamaiti a ae te fai mai si tamaiti mai o le matuai puni lava i totonu o le aoga tamaiti matua faailoga lanu o tamaiti na foi taimi a lea la ua toe agai atu le toatele o tamaiti Samoa ma toatele i ina ua matua lelei ai le aoga lea o Kilinala. A o aso ia pei ona talanoa atu ai, e moni lava ae sa ia lena a. E ala ona ou talanoa atu faaumiumi ai sau tala, ona o le vaega lea sa faasoa mai ai si tina lea a. Nai alo foi ma fanau, a fautua foi i ai a. Ae i ai lava le ituaiga tulaga foi lea leaga e i ai le ituaiga faailoga lanu lea e ese mai ma le faailoga lanu tatou. Tama foi lena e sau lava, o le taimi lenei, Ia te au lava ia ma lau fautuaga, aua lava. A, sa lelei le taimi lena, taimi lenei, matua, o le feau taulogologo lea e naunau ina ia avatu, fai tamaiti aua ne i toe i ai se mea e toe, a, po o le a le fai mai, lava ona onosai. O le taimi lenei, lea ua o tamaiti aoga ma tulou lava, mafana i totonu o faleaoga. Ioe. I aso la ia sa moi a le taimi lenei, ua i ai tatou i le talutalu fou. E tatau lava Samoa a, na ave le tuualalo i fanau. Lava pea le onosai, aua po o ai lava e aumaia le taufaaleaga pe puli mai ia i le aoga, alu lava ia e onosai. Leaga o le mea la e i ai, o isi foi tagata e latou te faatupua le vevesi, ae omai isi tagata faapapa ai faga ma aafia ai fua nai tamaiti, nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Lea la e avatu ai le tuualalo, ia tautuana nai o tatou fanau ma outou alo, ia malupuipuia ma ia sefe mai ia i mea faapea. Faatalofa atu le masani ae ia Sophie Andrew, ia malo lava, aemaise foi faatalofa atu ia Safata Meafou, malo lava Safata, ia ae faatalofa atu foi ia lau Afioga Leota, ia malo lava. Ia faatalofa atu ia Mano, talofa lava lau Susuga Mano Saimi Foleni, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame i lau Afioga. Ou te le iloa po ua e toe taliu mai i le tatou atunuu, ia malo. Ia toe faatalofa atu ia Matamua Pauli King, aemaise foi ia le Susuga ia ia Faletua ia Emoni ia Faiumu Samuelu. Faatalofa atu ia Faau Fataape, aemaise foi ia le mafuta mai ia mai mamao ai i Amerika, Jerry Faalogoou lau Afioga Leota Jerry Faalogoou, ia lenei vaega o le tatou polokalame ia e faatalofa atu sa ma le masaniai, faafetai tele Sa Meafou, ia masaniai Sophie Andrew. Faatalofa atu ia Malia Faamoana, talofa lava Malia Faamoana, faatalofa atu foi ia Pila Langsam, Loma Isaako, talofa lava Loma Isaako, faatalofa atu ia te oe le uso Peter Langsam, Sharon, malo lava Sharon. Ia aemaise foi faatalofa atu ia Laki Mofanua, Faatalofa atu Laki Mofanua, aemaise foi Isep, faafetai tele lava. Sam Johnny, malo lava Sam Johnny. Faatalofa atu ia te oe i lenei vaega. Tua Sao, faatalofa atu Tua Sao, Nomeneta Maluafou, toe faatalofa atu, ia aemaise foi faatalofa atu ia Peter Lam Sam, le mafuta mai luga o tatou upega tafailagi. Faatalofa atu ia ia Malae Faaola, faafetai tele lava. Marlene Fiola, faafetai tele lava Marlene Fiola. Ia Tau Sefa, faafetai tele lava Tau Sefa. Ia momoli atu alofaaga ia te oe aemaise le aiga ia i lenei vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame. Malia, faafetai tele Malia Faamoana. Ia malo, faafetai tele lava Malia Faamoana, ia ma outou uma o lo o mafuta mai. Tatou toe tepa tasi ai i tua i le tulaga foi lea i le tagata lea o le atinuu. I le taimi lea sa tuli ese ai ma le HRPP, ua ala ona ou toe avatua vaega ia. Ua leva tele na iloa e le vaega lea la build up ia le supo. Leva tele na faa moemoe le vaega lea la build up le supo. E se o toe avatua si vaega se i usi malo mai mua. Taua e Tuilaepa, e leai se agaga e lagolago ai le sui faipule ua faatea e opogi i le maopoopoga o le Vaega Faaupufai a le HRPP. E leai e atagia e faasalalauga ua e le moomia ni tagata faalaka vaega. O le faasalalauga uma ia e fai nei, e tau mai ai i ina o se sui na ala ona sau e i ai mea e manao ai, e le i sau e tautua le Malo faa HRPP. Ae mo Faumuina o lona ia lea foi taofi. A o le mea taua ia te au, ia, ua le toe i ai se tulaga foi toe i ai se pui papa e taofi ai ia sui e mafai ai ona fai ni ona manatu. Aua po o le a lava lou naunau i lou itumalo e fai ni manatu e lelei ai le itumalo, ia, ae a faasa ona fai, ia o le a le mea o le a mafai ai ona fai? Ae pau lava le mea ua ou faafetaia ua tuu atu se avega tele sa i ai ina ia mafai ai ona faatino ia galuega a le itumalo ma tulaga faapena. Taua e Faumuina o ia o le a toe tauvā foi i le faiga palota i le tausaga fou, ae e lē tamoe o se sui o le HRPP. O le a vaavaai i se vaega faaupufai o le a taitaia e se sui tamaitai. O Faumuina foi o le a toe agai mai o se sui tauvā mo le itumalo o Faleata numera 2. Taua e Tuilaepa, e leai se. Ia lena a. Ia la ua ou toe avatua le mea lea. Tatou te iloa i i mo le tagata na matuai fia ola, sao ai a ia le faletua ia Emoni Faiumu Samuelu. Na tuli ese ma le HRPP malosi fai tala, felaulau ai tala. Ae o le mea lea ou te talanoa ai, fai mai le tala a le tagata nei, o le mea ou te faafetai ai, o lea ua ou alu, o se lona uiga, na nofo lava ma le pologa atoa o le mafaufau i i. Lea faatoa tatou iloa nei le tagata ua leva na pologa, sa matuai nofo ai sailele i gutu, tapuni ai i ina ma le tulou. A la tala fai mai, faafetai o lea ua ua uma le popole. Sa punitia o ta lagona, sa le mafai ona ou tautala. A lea, o ia na e o tatou. Lea faatoa tatou iloa i ana le tu ai luga sailele e alu ese atu ma gutu o le atinuu, e le tautala. Pei a la ua, pei a la ua sao mai se ola manaia, sao mai totonu o se aga pogisa. A, a lea fai mai, faafetai ua mafai ona ou alu ese ua ou tautala uma lou popole o fia lagona fia fai sa matou sao ae le mafai e se a leaga matuai kiʻo kiʻo a kiʻekiʻe ai a i lea o le se atu tiʻotiʻo ia sailele i gutu o le atu a la tou vaai la i ai na tu ai luga o le toeaina ua ua ia ua mau tu loa i luga ma le atunuu fai mai ia faafetai ia Ua uma le mea sa pugipugi ai o ka lagona. A tou vaai lea i ai. Sau loa i i, fai mai ia, la ou toe alu ae la tau saili se vaega ou te alu i ai. Leai lava se isi vaega e tau o le alii lea na o le vaega o le FAST na alu i ai. Ae na te iloa lelei lava i tua o le laumei fai mai ai, ou te tau saili se mea o lo o ia taitai ai se tinā. Ua ai i le tatou iloa ai, ua leva ona alope le tagata lea. Ua leva tele ona alope, a lea ua tatou, lea ua toe toe tau mai ai i i. Lea foi ua a sao lelei lava, ae tiga lava ona faalogo atu, a. Ioe. Ioe, e ala ona ou fia faasoa atu pea i mea ia, leaga o lea faatoa tatou, ua malagalaga mai nei tagata mai totonu o pumaa, ua tau solomua ia latou lea i le lalafi mai tua o fake bridges i le taimi lenei. Taimi lenei ua matuai le maua lava se moe ma se toafilemu i le mea la ua i ai. Matautia. Matautia le matautia le mea lea ua tatou vaaia. Samoa. Pau lava le pine lea ua tatou vaaia, lea ua taoto mai le ataata o taulelei o Samoa, lea ua sologa lelei. Lea ua sologa lelei manuia mea uma. Tamaoaiga, lea e pepese latou lea i le suauu. Lea e pepese le suauu le a fai mai o le suauu o le a alu i luga suauu ma ma tele vaega o le suauu o le a afaina le suauu. E leai se popole a le tatou atunuu ua uma ona faataatia fuafuaga alualu mamao. A o le mea lea e i ai a le tagata ia, ua mafua ona le momoli ona latou te faalagolago i mea e maua fua. O le aisa lea na alu atu i Samoa lea na manuia ai le alii o le atunuu, mafua ai ona toe tu le fale taavale. Samoa, a outou silasila i le taimi lea na alu i le palota 2021, empty atoa. Leai se katila na i ai, leai sana travel agents lea sa i ai. Na tu mai loa i le FAST Fiame. Lava ia lena tatou te iloa ai le matuai matautia o le a? O le gaoi. Ioe, lalau e sailele le gaoi, ola fua i pao a le EPC, fai lonu e le totogia. Lava ia le taimi lea na tutu mai ai ma le faigamalo solitulafono lea le minority lea a Fiame, na tatou vaai ai ua pei o le puluafi lea, le lau atu o taavale a Mauake. A, alu atu ai ma le a? Alu atu ai ma le aisa. O ai e ave i tua? E ave i tua le sister in law foi o le atinuu la ea, la sa CEO le Ofisa o Tiute. Lea la ua tuli ese, feitai loa. Fai mai loa le tala a Mauake i lana polokalame ia, a, e, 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 o le auliga, e leai ni latou value, ni latou value. A o oe, na e fai lau fale, fale taavale. Fale taavale na sa matua pelipi lava mai le 2019 agai i luga. Sau loa ua tulai mai le faigamalo o le minority a solitulafono, o le a le mea na i ai? Toe sau loa ma taavale, alu atu loa ma le taavale lau aisa lea na totonu. O le a la se tala sa tatou vaaia? Na ola. O le pine ma le pine ma le faamoemoe o le tala lea, lea la ua tulai mai le vaega tonu e tau o le FAST. O le a la se tou silasila atu i le fale taavale a le atunuu i le taimi lenei? Ua tau leai ni taavale. La ua amata ona toe a? Na toe foi lava le vete i le vete. Lea la toe foi lava le tupe lea i le auala palapala i le mea na sau ai. Lea ua amata ona tau leai ni taavale. Ko vaai lea i le matautia, a, le matautia o le mea lea ua tulai mai. O le mea foi lea ta, a, le tulai mai nei tamaiti ia, ia Lorenzo, a, le tagata lea sa, o lea e maua mai lava nai fafatala, a, e pei lava o na e aafia ai le aualii e, a, ia i le felauaiga atu o le uta lea na avatu i Samoa, a. A o tagata ia sa tafana le hall, a, lea sa Lea sa faapea foi le isi aso ai ni Lepanona, o la e e e foi e toe maua mai le tala, ua maua le toalua, ia o isi foi Samoa. A, matautia, a, mafua mai a faailoga lanu. Soli tulafono i tupe gaoi ma tupe i aisa. Mea na lea e tupu nei le atunuu. Ko vaai lea ina na maua lava le tupe mai le minority pepelo, solitulafono, sau loa faaavale fire taimi na o taavale. What's happened now? It's almost die. Ko kia oki. Ioe, ua foi lana o mea e avatu le veke, e toe faasolosolo uma ia. Lea la tatou lea la tatou silasila ma tatou vaavaai mo le tagata faufau mea leaga. I pepese mai fua ma faapela mai luga, fatu amata na tatavale le fatu. Na leai lava la ma se eseesega ma le fai news pepelo foi pe tusa lelei lava le fai news a le alii o Siopeli ma Taipeli ma Laulia ma le fafine fai news pepelo foi lele failoga lanu a se i faatoa avatua le aga lea. Oh, I'm feeling better than ever. You all right? Are you okay? Oh, I'm feeling better than ever. You all right? Yes, I'm all right. Are you racist? Am I what? What are you think of these people now? Why? Why you stay She said, here? "Are you racist?" Am I racist? Yeah. No, I'm not a racist. Why do you ask that? Well, why is it that people who stand up for America and who want to protect our own borders, why are we always trying to be backed up with the racist thing? I'm standing here with a black man. If I was a racist, this is my brother right here. If I'm standing with him, how can I be a racist? Are you a racist? No. So why would you ask him is he a racist? Well, let me see. Why would you ask that question? What? Why I you wanna know stay why you- here? And you Why? you asking him because he's white and you want to get away with this racist remark. Are you a racist? No, no. So why isn't that he a racist because he's standing up Do you for this like country? the Latin people? Do you like Do it? you like them? Do you no, like no, no. Do you like them? Yeah, I, Do you I like Latin America? people. Do you like America? Yeah. Then what's your problem? You should be out here picketing with us. That's a dumb question to ask. You're asking that question so you can use it on your program to make him look like a racist. Why don't you ask me, am I racist? Because I'm black, right? I love America too, and I think these illegal aliens need to be shipped back to their country. So why is that racist? You are racist for asking him that question. Thank you, Jesse. And you're only doing it because he's white, and that's what you're going to show on your report tonight. You shouldn't play that kind of game. What kind of? That's a dumb question. Shame on you. You should be ashamed of yourself. Yes. You're in America. Take. Matua faamā pea ngā uma a mea lea i le atunuu ma ma fai media lea lea sio makaipeli. E tutusa le koiga tagata e failoga lagu latou uma ia e matua failoga tagata ke o tagata ia e matuai matautia e malepelepe i luga o le auala koiga a lea auala i matuai masi-mataʻiga lea i lana fesili. A ma fesili e si palagi i failoga lagu pe o ia se failoga lagu po o le a la mea fai Amerika. Tutusa lelei ma le mea lea sa le anavatau lea a le HRPP. Latou te le faatauaina tagata lima vaivai. A lea ua tatou vaai atu lava i le taimi lenei, manao e a? Sosofa ese fale o le Malo sa fai mai e aso. Masalo le fale o le matou i le mau, le mau. Ai ana o le mau la e tu i o i se vaega o Apia, ua leva ona le toe taua le mau. Manatua foi o le o le tagata tonu lava lea lea sa taua muamua i le latou polokalame le tala lea, e tatau ona saei ese ia le mua lea le pipii i laei ia o le mau. Sailele. Se i ai se taimi ona ou toe suea lea avatu i luga, o le gutu a le tagata lea na tautala i le mea lena. I la lea na ou loa ai loa, sole matua faailoga lagu a le tagata lea, a. Mo le tagata e sau i totonu o le Malo, e na o le pau nifi lava na sau mai ai i totonu. Sau loa i totonu nofo i i, maua loa ma le a, tamaoaiga o le atunuu, ae le o i ai ni ona matua i faavaega o le atunuu. O le a la le mea na tatou iloa nei? Pule aoao loa ma tamaloa, manao loa e faatuatuanai lona aiga ae apa atu loa lana fanau, toso mai loa. Tou vaai foi i le faiga o tamaloa, ave le isi ambassador i Amerika, pule NPF, a secretary NPF, sule, pule sili o tupe le isi. Na o lana fanau lava ma lana taitoalua. Fea nei o i ai? Lea ua pei o le vale, lea ua pei o le vale i le taimi nei, a o lo o susususu ai pea ia i latou le lafu puaa, ua latou le iloa po o le a le ituaiga, a, po o le a le ituaiga, a, ioe, le mea tuaoloa lea ua i ai nei. Tou vaai i le, pei ona fai atu, ua le mafai e le tagata nei ona toe o ese mai le a, mai luga o le matasusu, aisea? Ua matua lagona le maasiasi ma le mataga. A, ma e le mafai foi ona toe tuua le mea lea, e latou te avatu pea ma avatu. A, ia na, o le la taitai lena ma le latou lafu manu lena, e le mafai ona toe aveese ma le tatou polokalame. Na, ku faalogo la tala a Simeauli lea na fai, a, e te faailoga lani. Aisea ua e fesili ai faapena? Pena uma mea lea e fai tagata ia. E vaai mai lava tagata ia o le atunuu ua sologa lelei, ua paepae lelei uma mea uma, ae nanau lava e tau faatoilalo le tatou Malo, a o le mea la lea e te vaai ai, e taumafai e faatoilalo le tatou faigamalo, a ua toulu taitasi atu lava ma le a, ma le latou Vaega Faaupufai. Fai mai ai loa le alii lea o Limogi nei, ia, ua oo i le God's time, ua tatau foi ona malolo le HRPP. A lea tatou faalogo i le amataga o le polokalame, ua tatau foi ona tatou malolo le HRPP, latou ia ua oo i le taimi le Atua e fesuisuiai ai. Ae aisea ea le mea tou te tutuina ai pea le afi ma faasalalau tulaga leaga o le faigamalo aemaise le atunuu? Na o outou lava ia i fafo, a, ma outou ia Samoa ma le au gaola, gaola i mea fua le atunuu, lea tou te loto leaga. A o le Malo o Samoa atoa, i lona aoaotelega, o lo o sologa lelei ma ave le latou faamuamua i le faigamalo filifilia. O le a le tali ma le moni o le saunoaga ma le tali o le mea lea? Lea sa tatou vaaia i le Sisigafua. Lea sa tatou vaaiga i le a? I le talaina o le fale o le FAST. Ia lena, o le tali lena mo outou, tou te fiu tou te tauloto leaga pe aumai nisi uiga pepelo tou te lalaua ai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, lea ua ou tau atu ia te outou, tou te agai uma i lalo o le eleele. Afai foi a tou feoti, e matuai tou feoti a outou agaga matua lili vau nifo ma le fia ai o le tagata, a, ioe, o outou foi o tagata o le a tou tataa solo outou agaga, tu atu faafefe atu lea tagata, faafefe atu lea tagata, a, kolokolo atu i vae o lea tagata. E i ai foi outou tou te feola pea, ae o le a tou liu kemoni. Ioe. Lea ua fai atu ia te outou ia Sailele ma le tou loto vaega uma ia, tou te o ifo i le eleele e matua le maututu pa e le matutu o outou agaga i le outou feita. Aisea? Leaga lea ua outou o ua pule le tiapolo ia outou, a foi, afai foi tou te feola, tou te feola pea, ae e faavaai e le Atua outou i le a? I le mea e pito sili ona manu leaga. Leaga o lo outou faufauga leaga na ia tuu i lalo le faigamalo lea, o lo outou faifai lava lena i le Atua e ou le pule ma le mana uma lava. Ia lena, a, tasi la vaega ina ia faasoa, e fai lava ma avatu a tatou faasoa, a, ia manino ai. Ma le Matagaluega foi o Leoleo, lea lava ua tatou vaai atu lava i luga o le upega tafailagi, a, Samoa pei ona ou vaai atu i luga o le, lea ua aumai i luga isi foi tagata o le, a, o le mau o le aisa ma le faapena, ae pe toatele mai lava i le vaega foi lea le, le au faatau painu. E i ai lava lou talitonuga, o lea e malamalama lelei lava Afamasaga Samuelu i tulaga uma ia e faatau ai le aisa Samoa. Ana faapea tatou te o, o tou ia Matagaluega Leoleo lea e fai atu ai lau tala. Ana faapea tatou te o aumai le pulega lea faa Uganda, a, na faaletonu a le leoleo, tatala pigi, aveese, a, te iloa o le a matuai manuia ai le tatou atunuu. A, faatalofa atu, talofa lava ia i latou lea ua mafuta mai, a, nei vaega i luga o Upega Tafailagi, a, talofa lava Piilua, faafetai tele lava Piilua Leiataua, ia, malo lava Tuileuso, malo Falevalu Natapu, ia, Peter Lam Sam, ia, malo lava, faafetai tele, a, Joy, faafetai tele lava, Natano Afamasaga, malo lava, faafetai tele Natano Afamasaga, faafetai mafuta mai, ia, Joey, ia, malo a. O le atunuu lea o Uganda, o le a se mea sese pe pepelo le leoleo pe ai aisa le leoleo, e alu a le tama lea. Matua tatala lava toniga sei pigi, a. Siga ka le sei o pigi. Ia e matua le koe i ai ko vaai ai, a. Mea kama sasao. O le a le leoleo. 4 sak sik. Nèg yo rive nan yon kote kote ke yo wè yo te nan yon patwouy, yo wè yon machin kanpe, kote ke machin nan an pàn. Olye ke y al ede moun nan machin nan, y al ekstòke, y al pran 4 sak sik nan men moun yo olye ke yo te ede yo. Matua leai a se a ko ai a ka ka sia kama i ia e matua ka se ia i luga e e kama si. O le mea nga kaua fai le kakou i leoleo kakou. Samoa o le mea koga le kaua fai leoleo. Aua le toe tuua se avanoa i maise ala uli'i e, a. Maise ala uli'i e lagalaga mai pea ma faalafi le mea moni ma le lea ua matua matauina le faailoga lanu a o mea lea e fai mai e le Komesina lea i ai nei a leoleo a. Lea e faatalitali po o le a le mea ua tupu, po o le a le mea ua oo ai le mea lea sa ave ai ia lou niece lea na aumai i o i, lea sa ave e loka ae soifoga leai ma ni mea. Mo le mea mo le mea o le sovale, pei lava le sovale a Laualii ia, le sovale a lea na fai ai le post lea, ua maliu se se isi sau galuega faavaitaimi ma le mo maliu ai. A, sa lelei lava ma mea lea e tupu mai leoleo. A, ui lea, ia, la a faapena ona tatou aveave ai ia se i, a, ae ou te manatu o le tatou polokalame lena Samoa nei vaega o le tatou taeao. A, faamalulu atu foi, o le a foi se gagana ua le tautamalii, ia, tatou o ia tatou fale o le Atua. E i ai le talitonuga, e le uma o le tatou taulogologo. O lea foi ua fai atu ia outou ia, aemaise la lea ou te vaai atu i le isi alii lea le toalua mai Mauaki, a, le tagata lea o Tofilau, a, sorry, a, ua matuai faailoa mai le valea sole le tagata i luga o upega tafailagi. Fai o le pei, a, ia, se i vaai, se i tulimatai, a, a ia faamanuia tele le Atua i lenei vaiaso, aemaise foi lea ua tatou i ai i le vaiaso, a, le aso ogatotonu o le vaiaso. Ia faamanuia le Atua ua paga uma. Lili o le Vale, faatalofa atu si ou uso ia Lili o le Vale. Talofa lava lau Afioga, lau Afioga Toalepai, malo le soifua manuia, Peter Lam Sam, Masaniai Shepherd, Sophie, Andrew, Losi Tua, Lili o le Valley, Namaneta Maluafou, se malo, faafetai tele lava nai ou uo ma nai paaga uma, Taina Maneta Maluafou, Monty, Monty Puiliu, talofa lava Monty Puiliu, malo, aemaise foi ia Tauleleia, Taulelei, Taulelei Tautala Moana, faafetai tele Taulelei Moana. Ia Vaea Setu, malo lava Vaea Setu, faatalofa atu, malo lava Vaea Setu lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi Sina Aleki Kirisoma, Sina Aleki Kirisoma, faafetai tele Tuisi, faafetai atu Matamua Pauli King, ia, malo faafetai tele lava foi mo alofaaga Pauli, ia Matamua faafetai tele Tuisi mo ga ua tuu mai i luga, ga ua tuu mai i le ata o si ou tuafine lagi ae e te masani ai ma maliu i tausaga uma nei. Oi ia ea, Toli, leai so ia, talofa e, ia, se taimi e toe fesootai mai a, talofa e, ia, pei ona fai atu i se foi le lagona foi o nai, aemaise lava o ata ia, Samoa, a outou silasila mai i ata ia i tua o au, a, ma ata ia e faaiu ai tatou polokalame, a, e i ai isi tagata lea ua tuua le Malo ma maliliu, e lagona ia foi o lota fia oo atu ia latou, a, ona le ala foi lena ou te avatua i luga, o memories lelei lava ia. E alu aso, e sau aso, e vaaia pea, a e tago e ki ae le tatou polokalame e te vaaia pea, a, ona sa'i lou le fiafia ma le tagata e fai polokalame, ia ae maimoa ae pea i nai nai o tatou uso. Mea foi le ala foi na, lea foi o tapenapena mo nisi a tatou aiga fou e agai mai, ia tuu atu foi lea i i, ia uma foi lea toe faasolo mai foi i le amataga. A, e le faapea la a le alu atu lou ata, na e le matamata mai laia i le tatou polokalame. Pe alu atu lou ata, a le alu atu i luga i i, pe alu atu i i, pe alu atu i le faavaa, ia, ae maimoa mai pea ma share le tatou polokalame. Ia subscribe foi le tatou polokalame, ae i ai lava le sile logo la i lalo ae le logo gale, gale o tago a oomi, ae fai mai loa, e tu tala le mea, ia, tago le tu tala. Ia, talofa lava, ia, momoli atu alofaaga ia Matamua Paul King, ia, faafetai tele Nomeneta Maluafou, faafetai tele lava Moana Faamilia, Moana Amelia, Monty ia Puipuiliu, ia, aemaise i latou, ia, Vaia Setu, ia, Sina Aleki, Mei Avito, Losi Tua, faafetai tele, malo lava, Faafeao, ia, Faafeao le Tupu Tauti, faafetai tele, ia, aemaise foi ia si o Tiofine ia Masaniai ia Sophie ia Andrew, malo, Sa Fata, Mea Fou, ia, malo, aemaise foi le faatalofa atu ia Manoo, Leni, ia, aemaise foi latou i luga o upega tafailagi i lenei vaega o le tatou polokalame. Faguu manogi, au lelei, ia, malo. Sole sau alii la la uma alii le a. Faafetai tele lava Faguu manogi, ia, momoli atu alofaaga mo oe, ia, aemaise foi ia le matua ia Falevalu Natapu, ia, ma le susuga ia Luaiva ma le nofo alo. Nei taimi, ia, nisi ua le oo atu ai lau faatalofa, ia, faamanuia atu le Atua ma outou. Maiava Simona Talia, soifua manuia lava, malo lava Maiava, momoli atu alofaaga mo oe ia i lenei vaega o le polokalame, momoli atu foi alofaaga i si ou faletua ma nai ou alo ia i lenei vaega ia lenei taimi. Ia, manuia le Atua, tatou toe feiloai foi i se aso o lenei vaiaso. O le aso lenei e fai lava si ou pisi, ia avatu na o ni tatou kilipi, ia atonu foi tatou toe fetau foi i le vaiaso, a ia manuia tele fuafuaga uma. Soifua. Yesu Tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata. Yesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lau nei ola. Tapenapena i sago mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Yesu le talipupuni. Ua taalai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i ka ilange o ola. Ka pena pena i se mo mo le lumanai. Tagata e ola pele se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i ka ilange o ola. Ka pena pena i se mo mo le lumanai. Tagata e ola pele se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i ka ilange o ola. Ka pena pena i se mo mo le lumanai. Tagata e ola pele se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i ka ilange o ola. Ka pena pena i se mo mo le lumanai. Tagata e ola pele se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Alofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Alofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i ka ilange o ola. Ka pena pena i se mo mo le lumanai. ua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umanga o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni.